Tervetuloa meidän erikoisessa podcastiin. Sä oot ilmeksi on Be First ja meillä on miten sä oot Kairi. Ja Sandra. Antut podcastissa räägimme me inimestä kaikki sen Be First mentaliteetiga. Tehis kõike oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastissa püüame siis nende mõtteid, kokemusi, harjumusi endale kõrva taha panna, et rakenda neid parema elu jaoks. Täpselt nii, et täna räägime väga põnevast teemast, millest ma arvan, et iga sportlane peaks kindlasti olema teadlik. Ja ka see, kes fännab sporti, ehk siis tugitooli sportlane. Ja ka emad isad, kes noori siis trennidesse viivad. Ja selleks teemaks on doping. Ja meil on külas kaks üliägedat härrasmeest. Esimene on siis endine tippsportlane Jüri Mikkuda. Ja sporditeadlane Kristjan Port. Nii et vaatame kohe siis, mis sellel teemal täpsemalt räägime. Nii et pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi. Tere tulemas saatesse Jüri Mikkuda ja Kristjan Port! Sportland, Be First podcast. Pühenduma, tööd tegema ja otseteid siis vältima. Et see töö tuleb nagu nii ära teha. Mulle meeldib, kui mul laps oleks ööksa sõrmega, mitte see, et ta ei suuda mitte midagi teha. Ta oli ka meeletult kõva töötegija ka ilma selle dopinguta. Ja siis me saame 10 aasta pärast nad kinni võtta ja antke medalid tagasi. Sportland, Be First podcast. Tere! Tervist! Sportlastele kohaselt ikka korralik aplaus enne starti. Mm-hmm. Ja, et see on juba tavapärane siin. Mul on juba ära harjunud, aga pissan juba arvatavasti uus kogemus. Aga meil on väga hea meil. Ja meil lastakse ikkagi püssist pauku ennast. Ärme seda praktiseeri siin. See oleks jah, väga, väga huvitav siin kinnistes ruumides, et jääme selle aplausi juurde siiski. Aga suur rõõm, et te olete meile täna külla tulnud, sest me räägime just väga olulisest teemast ja eriti just sportlaste jaoks ja eriti mulle tundub, et viimasel ajal, sest et kuidagi viimastel aastatel neid dopinguga seotud olukordi, lugusid on tulnud päris palju välja, aga enne seda, kui me sukeldume dopingute teemadesse, siis me tahaks natuke teiega tutvaks saada. Jaa, meil on alati esimeste mäng, ehk siis meie alustame lauset, teie lõpetate ja räägime teie esimestest. Räägime. Ja kui ma lenne pähe tuleb, võib kohe siis hakata vastama. Ma võtan esimese siit. Esimene võistlus. No mul, kui ma mõtleksin sõudmise võistluse peale, siis minu esimene võistlus on üsnagi meeldejääv vee peal. Et see oli, siis ma hakkasin sõudma sügisel ja kevadel oli esimene vee peal võistlus, regatt. Ning siis esimesel võistlusel me läksime starti kahe paadiga, siis mu sõbra Oskariga. Niimoodi, et me olime nagu stardi platoon, kus inimesed hoiavad paati siis sabades kinni, eks? Aga me läksime siin nagu valet pidi ja siis me saime kollase kaardi karistuseks sellest ja siis me mässasime seal kõvasti, saime ennast ümber pöörata ja stardiga ja siis selle võistluse käigus pöörasime ennast nii nagu viltu, et me lõpetasime rajast väljas, saime teise kollase kaardi ja siis me diskvalifitseeriti. Aga muidu võistlus ise oli väga hea, me saime hea koha, kõik oli hästi, aga lihtsalt me olime nii kobad, et me selle kogu selle logistika osas, et meid võeti maha. Kes vastutas seal roolimise eest nüüd siis? No ikka Oskar vastutas. Ja, ei, aga me mõlemad olime täiesti rohelised ja me esimene aasta ja hea ümber ei käinud, sest see on ka üsnagi tavapärane taks, et esimest starditõmmetega, kui see pole kunagi võistlemas käinud, siis juhtub midagi siukest nagu konn ja see konn keerab sul paadi plõksti. Ümber, kui sul jääb siis see aer sinna vee alla lihtsalt niimoodi kinni. Mina mõtlen ikka, et kui on nagu topelt või vähemalt kahe inimese spordiala, siis mulle tunduks, et see oleks nagu kindlam, et üks ikka mäletab. Mis pidi see paat seal peaks olema? Aga tundub, et see ei ole ikka nii kindlam. Ei ole. Okei, okay. No selge. Kristjan, kuidas sinu esimene võistlus läks? No ma sain nüüd tästi palju mõtelda, et kerisin seda linti päris kaugel. Ma arvan, et see on esimene, kus 27. koolis seal avapeatuses oli mingi palliviske võistlus. Sinna tulid mingid teised koolid ka. Ja mäletan, et see jätis nagu mälestus, et ma ei olnudki kõige halvem nagu palliviska. Ja aga selline tõsisem võistlus, ma arvan, et see oli mingi Tallinna meistrivõistlus, et kus ma siis olin juba natuke aega, ma arvan ka, et sügisest lähed kuhugile treeneri juurde jooksma ja siis kevadel öeldakse, et lähed võistlustele, siis ei pöörnud tähelepanu. Aga ma sattusin õhtulehe foto peale ja see tegitas, noh sellel ajal oli ajaleht, oli nagu mega suur sündmus, et ja siis onud ja tädid igalt poolt üle linna võtsid ühendust, et see jäi nagu sellise mälestusena, et paljud teised võistlused ei ole meeles. Okei, okay, kas sa oled üldiselt selline pigem võistlusimuline olnud oma elus või?
Ma ei oska öelda nii ja naa, et mõned võistlused ju ei motiveeri, vaid pead tegema, aga ma mäletan, kuna ma tõesti kergejõustikuga kõik rohkem tegelesin, siis ja ise oled jookse pigem. Ma olen Valgas Eesti meistrivõistlustel käinud, kuna me treener, Toivo Ruut oli vasaraitjate treener ja ta tegi trenni kodu lähedal, siis ma läksin tema juurde, siis ma heitsin võistlustel vasarate, siis umbes poole tunni pärast jooksin 200 meetrit. Aga see mööda külg alla jooks, et sa vähemalt saad öelda, praegugi saad öelda, et te ei saada ainult ette kujutada, kui äge vasaraitja ma olin, aga... Rääkides siis multispordist, eks on väga huvitav. Ei, no miks mitte, siin mõeldakse igast huvitavaid alasid ju välja, et vasaraheide ja 800 meetri jooks kokku panna. Paneme kokku täpselt, kahe võistlus noh. Aga kui me räägime teist kahest, siis ma arvan, neid ülikoole ja neid loenguid, mida te kahe peale kokku olete siis õpetanud ja ka võtnud, on päris palju. Kui te mõtlete tagasi oma ülikooli aegadele, siis mis oli see esimene väga meeldejääv loeng ülikoolist? Mm-hmm. No ma pole loenguid annud ülikoolis, ma õppejõud ei ole olnud. Aga üldiselt sa oled ikkagi õpetamisega tegelenud, mitte ülikoolis, aga... Ja eraõpetamisega ja noortele põhikooli ja keskkooli ja siis ka esimeste kursuste tudengitele, aga see on nagu eraviisiliselt. Aga kui ülikooli peale mõelda, siis, ja siis ütleme, et lemmikaineid oli palju. Ma mõtlen, et mis seal olid. Ja seal oli loogiline arutlus oli üks mu lemmikaineid. Ja siis oli igasuguse füüsikalise, mingi kvantfüüsika ja ma õppisin mehaanika inseneriks, et seal oli väga palju füüsikalisi ained nagu mingi voolutugevus ja vooluõpetus ja nii edasi, aga võibolla see esimene kursus mul lemmik ja mis väga hästi tasakaalustas kogu neid väga neid teaduslike või neid füüsikalisi ained oli Beethoveni Kelpilli kvartetti seminar, et see oli kindlasti üks sellised kõige huvitavamaid esimese aasta aineid. Me võtsime Beethoveni elulugu läbi, me võtsime Beethoveni erinevaid Kelpilli kvartette läbi, analüüsisime neid siis igast nurgast, nii matemaatiliselt kui ka lihtsalt kuulasime ja et kuidas need üles on ehitatud. Nii et see on nii-öelda USA ülikoolide üks suur pluss on see liberal arts, ehk siis sa saad kogu oma põhifookuse kõrvale võtta ka aineid, mis on täiesti selle spetsialiseerumisvälised siis. No nagu see või isegi loogiline arutlus on tegelikult väline aine ja mingi Briti impeeriumi ajalugu ja nii edasi, et need olid väga head ained, väga huvitavad. No see kõlab väga põnevalt. Ma just hakkasin korra esimese asjana mõtlema, et kus seda Eestis õpetatakse ja siis mul viis kokku, et jaa, see vist ei olnud see Eesti ülikool, kus see sellist asja tehti. Eestis ja Inglismaale ma arvan seda, isegi Euroopas ma arvan, et väga sellist üld või seda liberal, seda kogu seda muud asja sinna juurde ei õpetata, aga USAs on see väga, väga teemas. Aga mis see aitas sulle, kui sa praegu tagantjärele mõtled? No mul enda huvid on väga laiad ja see aitas mul aru saada enda ümbritsevast maailmast lisaks sellele üsnagi kitsale spetsialiseerumisele, mida et võtadki näiteks, ma ei tea, keemia insener või mehaanika insener või kõik, see on kõik väga tore, aga et see, et see fookus mõtlema panekul ja enda ajaloo mõistmisel ja võibolla siis sellisel konkreetsel juhul ka muusika mõistmisel, ma arvan, et see teeb sind kokkuvõttes lihtsalt teadlikumaks inimeseks. Väga huvitav. Soovitaksid mõnedel Eesti ülikoolidel see ka võtta endale õppekavasse? Ja soojalt soovitan. Noh, kui keegi siin peaks olema kuidagi ülikoolidega seotud, kes meid praegu kuuleb, et siis võibolla tasub panna kõrva taha. Aga Kristjan, kuidas sinuga? Ja jällegi ma sain ja nagu soojenduse mõtelda, et ühest kellest see liberal arts ma mäletan ühteis tehnoloogialast analüüsi, mis puhutas Soome innovatsioon, et soomlased olid ühel hetkel nagu väga laine peal. Ja siis öeldi ka, et seal on just see rikas kunstiga kokkupuude olnud. Ja Aalto ülikool, seal on need dimensioonid on just selle eesmärgi kokku toodud, et sa ei ole mitte insener oma silotornis, vaid sa oled inimene, kes üritab nende probleeme lahendada. Et me näeme Microsofti värk on ainult ümberringi on Tambi userid, kuna me oleme insenerid, me teame kõike super hästi ja Apple tegi siis vastupidi, et teil on seal poete, ajaloolas ja antropoloogia tööl, et nad lahendasid inimese probleeme. Aga jah, et see ma enda nagu kooli mälestus, ma olin suhteliselt liimist lahti, mul on kaksik õde ja tema oli viieline ja ma pidin tasakaalustama, siis ma olin nagu teisel pool, et maailm oleks ikkagi vajuks viltu ühele poole. Aga kuna kodu lähedal oli pioneeride maja,
toona Nõmmel ja siis ma käisin seal raadioringis, kunstiringis ja siis oli fotograafias ka, et see oli nagu liberal arts, et sellega ma seda vaatasin, see oli nagu huvitav ja nagu äge. Ja ma olen pärast mitu korda ette heitnud seda, et miks õpetaja selliste, ja noh, minusugused oli teisiga, et mul oli kerget sellige puudega klassi vend, pingi naaber. Ja temaga me elasime sellest kõrjes nagu fantaasia maailmas. Käisime noh, tänases mõttes ja toonases mõttes ka nagu kuritegevust arastamas, mis ei ole nagu ühiskondlikult kuritegevus, aga teadud ikkagi piiridest sattud üle ronid seal üle aia ja muugid uksi lahti. Ma ajatan kooli koristaja võtmed võtsime, kuna ma olen filmist näinud, et sa saad plastiliinist teha need koopid, siis me üritasime seda teha ja siis me murtsimegi väga paljudesse kabinetidesse sisse ja ajal õpetaja oli... Kui me ükskord vahele jäime, siis ajal õpeta üldes. Ja ma mitu korda ma mõtlesin, et miks ma võti on niisugune teravaks muutunud. Aga see oli selline periood. Ja siis, kui ma sealt Nõmme 27. reaalkooli läksin, siis tekis nagu mingi eriline vabadus, et õpetajad ei vaata sind, aga jälgi sind. Ja reaalkoolis, ma arvan, et mulle vist üks või kaks kolme. Ja ma imestasin, et kuidas nii, aga noh, mul ema ütles, et noh, õde ei olnud kõrval, et kedagi tasakaalustada. Aga sealt hakkas nagu miski selline maailmavaateline tunnetus tekima, aga endiselt nagu ei teadnud, mida teha, kas mina Tartusse või Tallinnasse ja nii edasi. Ja siis ma sattusin doktor Leida Kook andis meil anatoom, et siis ma järskusin aru, mida värk, et inimese sees sukkane süsteemide süsteem. Ja et see oli, kus ma mäletan, et ma sain ajukesena viie. Ma imestasin ka, et teised seal kukkuvad läbi ja ei jää asjad meelda, aga et mulle kuidagi selleks vägagi korda. Et see anatoome oli see, mis andis nagu kiskus nagu ühel pool ära. Tasub katsetada erinevaid asja ja välistamine on ka väga hea meetod, eks ole? Absoluutselt, et inimene, kes ei julge proovida ja kes ei ebanästu, ei saagi kunagi edukas olla. Mulle meeldib Jeff Bezosel on, sema vähemalt väidetavalt on ütlenud, et mulle meeldib, kui mul laps oleks ööksa sõrmega, mitte see, et ta ei suuda mitte midagi teha. Et tee ja murra see või lõika see üks on küllest ära, kui saa, aga vähemalt sa oled midagi teinud ja sa õpid, sul on 9 alles, sa võibolla leiutad midagi nutikat sinna juurde. Aga et see mitmekülksus on kindlasti see liberal arts tüüpi. Ja meil on üritatud seda teha, aga meie koolisüsteem vaatab sellele väga kuidagi tõrjuvalt, et see on nagu ajaraiskamine, et tuleks selle preisisõja kooli moodi diktatuuri mõttes nagu käskida ja lugeda, kas see võeti vastu. Mul on selline paraleel aegalt käib peast läbi, et kui mul oleks ideaalne ülikool, siis ühtegi eksamit ei oleks vaja. See on nagu tasuta poodi, inimes lähevad poodi ja võtavad kõike need asju, mis on tahavad ja tulevad rõõmsenaselt välja, kui tõesti nad tahtsid targaks saada. Aga nüüd kujuta ette, et meil on selline pood, kus ukse peal on valvur. Oot, kus sa lähed, sa sai ei võtnud. Ma ei tea, lokitangid on sul ka võtmata. Et meil on kuidagi niimoodi üles ehitatud, et mitte see vabatahtlikult see rikast ennast, vaid ka inimesed tahavad tegelikult, mida rohkem teada saavad, seda rohkem nad tahavad teada saada. See pindala teadmatusega kasvab ja nende pädevus seda omandada suureneb. Aga kui see tasakaal on paigast ära, siis nad ei proovigi seda. Mm-hmm. Sellepärast just tuleks proovida ja põnestuda. Murus, see on väga hea näide ka, sest et just selle lokitangidega, et tuleb kiilakas mees, aga mis ma teen, et lokid on? Ei, sul on vaja. Võt, see on natuke, kõigil on vaja neid. Meie koolides kindlasti ongi see, et aga vaata, kui ta läheb lokitangide koju, siis see stimuleerib tema, ma ei tea, kunsti või ta kofreerib mingit paperit ja ta kasutab seda innovaatilisel moel, mitte see, et mul lokke pole. Hakkab koerale tegema. No võt. Aga kas sa käisid reaalkoolis? Ja. Tallinna reaalkoolis? Ja. Ja mis lend sina olid? Ma olin vist 103 või 100. Uh-huh. Igal juhul ma olin see lennu mingi nägu seal selle hetkel nimekirja alusel, kuhu sattusin. Uh-huh. Aga... Siis ma olen mõlemad käinud samas koolis. Vaata bonding. Jätame nad siia rääkima. Ei, meil on veel üks esimeste mängu küsimus ja pärast seda siis võite edasi arutleda. Aga me lähme nüüd teema juurde, ehk siis esimene kokkupõõde sõnaga doping. Minu kokkupuude selgelt on Ben Johnsoniga. Et Ben Johnson oli nagu pöörane sprinter ja kuna me vaatasime kogu aeg Soome televisiooni, siis kui ta olümpiavõitjaks tuli, siis ta reklaamis ka Soomes piima ja see oli kõik äge ja tõesti oli teistes nagu peajagu üle. Ja see Ben Johnson oli nagu oma olemuselt positiivne tüüp ja kui ma mäletan seda selgelt, kui Soome uudistest tuli, et noh, seda võiks kuskil mujal teatada, aga see on põhiuudistes, mitte spordiuudistes.
et Ben Johnson on, on dopinguga vahele jäänud ja hakkab see värk peale, siis ma mõtlesin, et, et ohoh. Et, et see oli nagu esimene kord, mis mul selgelt on meeles. Et selge see, et sa kuuled sellest dopingust, aga see ei, ei läinud kuid, mitte kuidagi korda. Kas see, see huvi tekis sellest hetkest või neid kokkupuutepunkte oli? Ei, ma arvan, et see huvi, tegelen tehnoloogiaga ka, et, et, et see on vaikselt kasvanud niimoodi, et ma olen üritanud aru saada, et, et kus asub see inimvõim. Et, et, et me teame, et inimene oma bioloogilise võimeid, aga kui ta oma tööd organiseerib, siis ta suudab neid võimeid paremini kasutada, näiteks ettevõtted organiseerivad inimesi, korraldavad tööaega ja koostööd, et mitte midagi muud tehnikat pole vaja. Ja siis kui sa tehnika lisad, siis inimese töövõime paraneb veelgi rohkem. Ja siis tekib see küsimus, et kui palju sa saad seda parandada ja mis, mis on need vahendid. Ja nüüd ma üha rohkem, ma olen täiesti selge endal välja, kui maailma vaad, et kuhu suunas me liigume, et, et me kindlasti liigume linnastumise suunas, kindlasti liigume sellise energia ja sellise välisenergia tõhusama kasutamise suunas ja enda energia vähem kasutamise suunas, kuna kõik see meie energia tuleb väljast poolt ja me ei ole kõige efektiivsemad töötajad ja siis, siis me näeme, et me automatiseerime ja kaotame oma bioloogilist võimekust ja siis me lainena tuleme tagasi selle sellesse teise paradigmasse, kus me oleme reaktiivsed ja läheme seal kangastelgi purustama. Saamata aru, et tegelikult me kogu aeg üritame optimeerida seda, et me peame saama toitu väljast poolt, energiat väljast poolt informatsiooni oma vahelist koordineerimise nimele. Ja see viib meid linna, et see ei, me võime öelda ka, et linnas viskab üle, aga linnas on kõige rohkem ülikoole, linnas on kõige rohkem seda inimloomingut, linnas on kõige rohkem kuritegevust, aga tervishoiuteenused on jälle kõige kättesaadavamad, et, et see kõik näitab, et me võime aegalt reaktiivselt minna nagu välja poole ja see, see on selline suurem maailmavaateline otsing, et see sõna doping on seal sees, et me üritame nagu shortcutida, et ma ise täiesti unustan ära sellise moraalse dilemma, et meil kindlasti on see moraalne osa ka, et, et inimesed lepivad jalgas kokku, et käega palju ei mängi, siis ei mängi. Et see ei ole politsei poolt kästud nii, nii mängida. Aga, aga see, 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 see probleem on rohkem selles, et, et me pingutame, aga meil tuleb piir ette. Ja siis me suudame selle masina rohkem jälgida kui inimest ennast. Ja võt, see on see koht, kus me ootamatult avastame, et nüüd tuleb midagi nagu väga kiiresti teha. Tervishoius meil on skalpell ja meil on ravim. Et me sekkume väga robustselt sellesse väga peenelt jälestatud süsteemi. Ja spordipraktika on ju tegelikult kõige rohkem ära mõõdetud töine panus. Kõige täpsemini mõõdetud, kõige täpsemini rahastatud süsteem. Ja seal on siis paratamatult seda dopingut kasutatakse täiesti sellise pehkult, et nähtamatu käsi, nagu see on Adams kunagi, et, et, et mis käsi suunab seda, seda värki, et, et see on, moraal on jah olemas seal taustal, aga ta on tegelikult selline suurem arengu fenomen. Ja noh, me näeme neid spordialasid ka, et su paadile ei tohiks su propellerit alla panna, aga ühel hetkel tegi paratast mingi hübriidala, kuna see vajaks peaks lühem olema, te peaksite nagu võitlema naaverpaadiga, pealt vajatel on vähe aega, ta peab kiiresti saama selle toosi kätte ja siis ütled, et ah, need jah, need vanad klassikalid alad, et see on nagu lubjakate värk. Kui nagu ujujatel need trikood. Ja just neid sa näed ja linna toodi siin mitmedast tagasi, Tallinnaski oli, kes suve oli lumi väljas, Raekoja platsis lihtsalt suusatati ja mille pärast Euroopas vaatakse palju rohkem laskesuusatamist. Actionit on seal palju, see on lühike, emotsionaalne. Ja no osalejatele ta on ka tegelikult palju põnevam ja just see, et meesteravastele meeldib see tehnoloogia pool ka, et, et saab ikkagi seda pildikult ühes püssikaba poleerida. No see toob, toob meie aju ja mõtlemise tagasi ka kuidagi sellise nagu sellise ürgaega, et midagi lastakse, mingi märk ja siis sa pead jälgima seda, et kes laseb täpsemalt. Ja see võistluse moment inimestes on olemas, aga see ei, jah, see on mitte ürgaaegu, et see on elus materjali puhul, et, et me peame signaliseerima oma võimeid, et, et mitmerakulised süsteemid, organid, organismid, meil on erinevad paljunemisviis, meil on kloonimised ja meil on mingis 150 miljoni aastane plantaaris, sükkune uskele lõikad pooleks, ta lihtsalt paljuneb. Ta on 150 miljonit aastat vana, ta lihtsalt lükkab kogu aeg jupikes juurde. Meil nagu antakse kaks sugu on ja siis nad annavad kombinatsiooni informatsiooni, mis see bioloogilise materjali hiljem kokku korjab ja tekitab selle inimese, kes, kes annab edasi ainult selle selfish gene isega geeni mõttes. Et need, need signaliseerimine, et, et kui ägedad geenid minus on, on, on see kõige tähtsam osa. Et see on, naised on süüdi siin loomulikult, et, et, et kus see võistlusmoment tuleb, et üle 80% naiste geenid on põlvest põlve edasi antud, meeste geen on vast 40%.
et kõik, mis on hea, on meestest, kõik, mis on halb, on naistest. Et... Ja siit tuleb üks väga hea headline, kes iganes nendest meediaväljaannetest selle esimesena üles korjab. Quote. Aga kuidas sinuga on, Hermik? Ma arvan, et minu esimene selline reaalne kokkupuude või kus ma hakkasin dopingus muutsin teadlikumaks, et kindlasti enne oli ka mingisuguseid selliseid olukordega umbes 10-11 aastat tagasi. Et seal, ma arvan, et seal on mitu sellist juhtumit ühes puntras koos, et üks on Andrus Veerpalu juhtum, mis oli, ma ei tea, Kristjan, sa tead paremini, mis aastas oli, 2010-11. Siis oli Lance Armstrongi juhtum, mis sai väga palju meediaga ja... See oli enne, jah. Nad oli pikka aja jooksul. Ja no kolmas oli see mu enda kogemus, et kui mind hakati dopingu kontrolli käigus siis testima. See esimene kord oli 2012 enne Londoni olümpiat. Nii et see aeg, ma arvan, oli see, kus ma nagu sain rohkem tuttavaks kogu selle dopingu teemaga ja mida jälgida ja kuidas käituda. Mm-hmm. No me saame sellest palju rääkida, et kuidas käitusid, mida jälgisid, see saab kindlasti väga, väga huvitav olema. Et... Londoni olümpia on üks mustemaid, kuigi üritati ette kuulutada, et võtame testime rohkem ja võtame kõik limi peale, aga et see järel testime toob esile kord palju seal on. Sellepärast oligi mustem, et võeti rohkem testimisele, jah? Ja seal on arvatavasti palju asjaolusid, et me ei saa sellist keerust inimkäitumist ainult ühe asjaga seletada, et aga see järeldestimine on üks, metoodika lihtsalt jõuab järgi, aga teine on see, et see petja metoodika paraneb ka, ta on enesekindlam ja kuna London oli niivõrd, noh, sport on ju töövõtu vorm ja et London on hästi bränditud, et kui sa Londonis tuled kuskil silmapaistule kohale, siis sa on iga kingsepp paneb oma sildi sinu külge, et see lihtsalt motiveeris seda. See on see dilema, mis on paratamatult, see on ikka täiesti majanduslik valik, mitte nii palju moraalne. No mõlemad ikkagi, ma ei taha seda moraali ära kaotada. Jah. Aga lähme kohe sinna, kuna mina ei ole dopingu maailmaga üldse kursis, siis teeks korra sisse juhatuse sellest, et mis asi üldse doping on, mis endast kujutab? No lihtne vastus on see, et doping on keelatud aine või meetodi kasutamine sportlikel eesmärkidel. No, seda vastust saab igaüks, ma ei tea, suvalisest kohast GTP-käest või küsida, aga me peaks aru saama, et selle peale või keegi ütleb, et miks seda kõigil vabaks ei lasta, et palju olulisem on aru saada, et dopingu muudab selle spordi kui mängu, et me mängime sellepärast, et me paneme ennast proovile ja me leiame, et me enda nutikus geniaalsus ja võimed ja kavalus ja tarkus ja kõik see väljendub meie sportlikus tulemuses ja kui me oleme esimesed, siis me oleme lihtsalt teistest paremad ja terve rahvas tuleb järgi, et ma kuulun ka tema genofondi. Et see on see rahvuslik kaasatuleku vajadus, et selles mõttes see dopingu päris olemus on seotud mitte nii palju reeglite rikkumisega, kuivõrd sellise paratamatu mänguteoreetilise olukorraga, et sa kaitsed oma investeeringut, kuna sa tead, et inimesed on alatud ja kuna meil on reeglid olemas kokku lepitud, siis nende reeglite rikkumine muutubki ootamatult eeliseks. Et selles, kui me reeglid kokku ei lepi, et siis seda eeliste teki. Ja kuigi ma võiks öelda, et siis tegemist on nagu keelatud ainete meetodite kasutamisega, et neid keelatud viisi, millega teisi inimesed üsatakse, on ka teisi. Me võime ka raketimootori kuhugile panna. Aga need kuuluvad siis rohkem selle mehaanilisse maailma. Aga et selle dopingu nagu taust on seda maanduslikku kulu. Väga vähesed inimesed saavad spordis hea sisse tuleku. Et vaadates, kui palju nad tööd teevad, siis see sisse tulek on äärmiselt väikene. Ja erekud sa pead seda return on investmenti kaitsema, et see palju sa oled investeerinud ja seda sa võid näha ka täiesti arastusportlaste hulgas. Et ma ei pea olema maailma meister, aga kallest ma pean parem olema. Ja seal tekib see optimeerimise ülesanne. Ja et näed, et see võid öelda küll, et on mingisugused reeglid. Aga tegelikult on ta kogu aeg üritad optimeerida
ja noh, me näeme ka sellest dopingumaailmas on ju meil on ained, mis on nimekirjas, aga miks siis need juurde mõeldakse? Aga see tähendab, et tegelikult on vaja kogu aeg tegelikult sellest reeglist pääseda ja siis vaeldakse, kas see aine, kas selle aine kasutamine on lubatud või mitte. Rattaspordis on osa ained keelatud, mis mujal on veel lubatud ja noh, kohvi ja kofeiin on olnud siin aastate jooksul selline huvitav teema. Et aga näed, et see on tegelikult inimese pidev pürgimus siis oma töövõimet kuidagi edendada ja hästi oluline on veel see, et kui me mõtleme spordialadele, siis rekordeid püstitavad spordialasid ei ole kõik spordialad, on kergejõustik kujumine, võibolla sinul on ka ju rekordid, aga eks see sõltub väga palju kui keskkonnast, et see rekord niivõrd tähtis ei ole, aga peamine on see, et kumb võidab. Ja juhul, kui kõik kasutavad, siis ja ma tulen nüüd selle alguse juurde tagasi, et miks see sport muutub kallimaks, miks doping on keelatud. Sport muutub selles mõttes kallimaks, et kui kõik kasutavad, siis ju tulemused eriti ei muutu, on endiselt sellekone määramatu. Küll aga sa pead maksma dopingu eest, ütleme, et on lubatud, aga sa pead kogu aeg võistlema, et kelle on parem. Ja teiseks sa sätid ennast suure riski alla, kuna sa oled enam nagu skalpelli ja ravimiga lähed, et need kõikil on kõrvalmõjud olemas. Ja dopingu keelamise lähtekohaks ongi ja see algupärane keelustamise laine tuli sellest sportlast ise, et kuule, et meil saavad inimesed surma. Et see, et sul on ratturil tagataskus, oli metamfetamiini, kotikeses lihtsalt loksus kaasa, seal Taani ratturil lihtsalt meeskonna sõidus, sureb oma meeskonna kätte vahele lihtsalt rattur ära ja ta on lihtsalt ennast üle ervutanud või väsimusega võidanud, nii et see hind läheb niivõrd kalliks, et kõrvalt vaata ütleb, et oot, mis sport, et see on ja vastik, et sul võib algus küll olla huvitav, et kes teeb maailma rekordi, aga lõpuks need rekordid jõuvad ikkagi sellise piirajasse ja need rekordid jõuvad tähtsust, aga see võidu puhul lihtsalt keegi ütle, et lapsed kulge, et hakkake sporti tegema, mis vanusest ma sulle neid keruise ained hakkan ostma ja mis sinu tervisega võib juhtuda, et see on see kulukaitsmine. Et tegelikult dopingu, antidopingu liikumise eesmärk on see sportmänguna kaista sellisena, et kõigil on natukenegi tuju seal osaleda. Ma nüüd loodan, et see küsimus on loogiline, aga ma olen ise selle peale mõelnud, et kumb see siis on? Kas see, et inimesed tahavad rohkem võita või et see moraali tase või see eetika tase on inimestel lihtsalt nii madal, et selle pärast võetakse? Ma ei tea, kas eetika taset saab niimoodi üldse mõõta, et selle üle on filosoofid 2,5 aastat ju vaelnud, mis on moraalselt õige valik. Tänaseks päevaks ei ole meil, muidu sa ei esitaks sellist küsimus, jos oleks mingi Aristotelesest või kuskilt hiilisemast siin 19. sajandist Bentham ja nii edasi, et utilitarism näiteks, et tee võimalikult vähestele inimestele kahju, võimalikult paljudele too kasu. Aga et juhul kui no, see on üks huvitav mõtteeksperiment, et juhul kui sa avastad oma pangakontol, et sul on 1000 eurot tulnud juurde, et kus see tuli, et huvitav, et kus see 1000 eurot tuli ja siis mõtled, kas sa peaksid teatama, et see on sinna ekslikult pandud või mitte ja siis mingisuguse juhusliku vestluse käigus räägid kellegagi, et kuule mul on ka, ma ei olenud rääkida, et mul on ka ja siis te küsite, et kellegi kolmandalt tuleb välja, et kõigil on 1000 eurot pangakontole lisanud ja mida rohkem te räägite, siis selgub, et aga seal kuskil seal Jõhvi metsas on üks laps, kes peab selle tõttu pimedas keldris olema. Ja võiks öelda, et inimkond on kõik saanud 1000 euro võrra rikkamaks, lasse ohverdame selle lapse. Aga näed, see on see koht, kus ma hakkan mõtlema, et oot, mis on selle võidu hind. Ja see on siis see, kus see sport üritab, kui sporti käsitletakse endiselt selles ülejäänud praktilises maailmas mingite ideaalide kandina. Et me ei teame, et tööl me võime petta ja tüsata, et teadlased pettavad, arstid pettavad, juristid pettavad. Näiteid on niivõrd palju, et ja Agri Neitsa aastat tagasi tegi uuringus akadeemias ja ettevõtluses, kui on projekti lõpetamised ja vanaemad ja vanaisad samamoodi, kellel on see parkinsonism ja Alzheimer. Et kui palju siis nad lastelastele ülikooli sisseastumiseks või eksamiperioodiks annavad ained, mis spordis on keelatud, kui palju akadeemias kasutatakse ained, mis spordis on keelatud. Ja see oli praktiliselt iga 5 tunnistes. Et kui me näeme, et selles üle töövõttu formaadis,
inimesed on nõus nagu raha nimel ennast ohverdama, siis sporti on endiselt käsitletud, et ei, aga seal ikkagi me näeme inimlikku pingutust, nutikust ja leidlikust ja mina kuulan nende hulka ja et ma ei taha, et see oleks kuidagi kirvetööna tehtud. Ja ma edan, et Soome uuringud, kus soomlased olid ennem valmis tunnistama oma sõpradele, et nad on narkootikume kasutanud, kui see, et nad on dopingut kasutanud. See on niivõrd palju ebamugavam üles tunnistada, et sellega tuleb kaasa see moraalne, see ankur. Et ja seda see spordis idealiseeritakse, see tõttus meedias on kolmandik on spordiga seotud sõnumeid. Ja kui see on ebameeldiv, kui me seda vabalt kasutame, siis ma olen päris kindel, ja neid näitada on maailmas ka päris palju juba, et kus on vabaks lastud, siis reklaamiandja sinna oma kraami ei pane, sest et ta ei taha siduda enda kuvandit selle vähemuse käitumisega. Et pragmaatika, moraal, eetika ja sa ei saa öelda, et kuskil on midagi väga madal, vaid on lihtsalt keeruline kompleks inimühiskonna käitumise tasakaalupunktid, mõnes riigis tolereeritakse rohkem, mõnes vähem. Kuidas sul, Jürimik, on olnud? On moraalseid dilemmasid siin ette tulnud? Praegu tuli. Ei, mul selle sinu jutu peale ma mõtlesin, kas sport on siis üks ainumaid selliseid valdkondi, kus idealiseeritakse veel mingit viimast puhast kantsi või on seal mingisugused valdkondi veel? No, mis see võiks olla? Rakette ehitamine näiteks, et seal on inimene läheb Google ja kõik sõltub sellest, kui hästi ausalt on tehtud, et see võib olla. Yeah. Aga tervishoiusüsteem on rahastamisvõine, USA näide, sa võid arvatavasti rohkem näiteid tuua, et seal ei ole see optimum mitte tervis, vaid optimum on ikkagi bottom line. Ja mõnes riigis on tervishoiu väärdustamine teisiti küll üles ehitatud, et jällegi, et suur tervishoieetika ja moraali temaatika sõltuvad, kuidas rahastatakse. Et, aga neid ideaalseid kohti ongi raske leida. Me vähemalt arvatavasti ka ennast natuke veel tüssame sellega, et aga meie, ma mõtlen seda Saksa uuringut, kus samas see Ben Johnsoni 100 meetri jooks, kus ta teisi pikalt võitis, ainult kaks sportlast ja ilisematel aastatel jäänud vahele. Et nad kõik olis nagu kasutajad. Ben Johnson sai nagu otseselt kõige rohkem karistada, aga mõtlen see Saksa uuringus, kus oli teada, et need sportlased on väga suured näenusega dopingu kasutajad ja pealt vaatajatud küsiti, mis ta arvad, kas on kasutavad mitte. Nad ütlesid, ei. Kui tema vaatab, siis tema näeb ainult ausaid sportlased. Ja see on see igav pettumus, kus see lõpuks tuleb välja, et see ei olnud sul originaal Leonardo da Vinci, vaid lihtsalt kits nurga taga valmistatud. Aga no, mul on, ma ütleks, et ma olen väga suuresti Kristjaniga siin ühte meelt või just selles pooles, et sul on mingisugused reeglid, mis võimaldavad siis panna seda nii-öelda ennast siis kas su sisemiste füüsiliste näitajate või nutikuse või kavalus, mis iganes nurgalt proovile, et ma olen seda meelt siis, et see võiks olla võimalikult põhimõtteliselt, et seal on, et see on selline moraalne küsimus ka, et kas sa, et ma olen seda meelt, et see peaks nii olema. Või et see ongi see, mille pärast ma seda sporti teen võibolla, et panna ennast proovile ja siis sa saad ka mingi väga huvitava hea võrdlusmomendi. Aga et ühest hetkest, et kui see muutub sinu jaoks nii-öelda rahaliselt määravaks, et kuidas säilitada siis mingisugust olemasolevat sissetulekut või et ma arvan, et seal läheb see teema valdkond väga häguseks. Ma arvan, see võib ka siis olla üks põhjus. Aga sellist nagu nördimust ei ole, et teed töötad vaeva, ei tule, et no nii lihtne oleks ju korra võtta natukene abi. Siis peaks magama. Ma ei oska sulle öelda seda. See dilema on kõikide sportlaste ees, et nad teavad, et kasutatakse, et kas ma peaks või peaks, et tehakse selline selge valik. Aga et see mängu teoreetiliselt me võime hästi palju arve visata, siis vaad, et kuidas see välja jookseb seal, et see osa, kes kasutavad nende töövõime tegelikult ei parane. Doping ei ole niisalt, et ta mingi imevahend, siis ta oleks meil ka tervishoiusüsteemis väga selgelt, et võtame ja parandame ja hüppame posti otsa. Ja teist küllest siis selle kulupool on see, mis on ette aromatu, ta ei realiseeru sellel hetkel. Ta realiseerub palju pikema aja jooksul ja et need on need riskipooled, millega ei osata lihtsalt arvestada.
Aga mida see doping üldse inimese kehaga teeb? Et võibolla vaatame kõigepealt seda, seda kasuosa ja siis seda, seda negatiivset osa. No nii nagu arst sekkub kehas, et me võime vaadata kahte pidi, et kui inimesel on mingi normaalne keha olek, et ta suudab bussile joosta ja tal on kehatemperatuur normaalne, vere sukrutase normaalne, et kui need lähevad paigast ära, siis ta on töövõime langeb ja ta võib mingid haigused esile tulla. Et kui ta läheb normist välja, siis arst on see, kes teisel pool aega ütleb, et kus sa lähed, et annan sulle ravimeid või, või lõigun natukene, et siin normi taastada. Nüüd sportlane ei taha normaalne olla, sportlane ei taha olla aarju keskmine, et, et oleme kõik samasugused, sportlane tahab just normist üle minna, sellest sa võid näha neid megadoosides vitamiine kasutatakse, mis toodab hästi, hästi kallist uriini, et, et aga see on see instinkt, et, et, et minnakse hoopis teisele poole ja, ja nüüd see tagajärg sõltub vägagi, mida kasutatakse ja need tagajärjed võivad olla sotsiaalselt laadi tagajärjed. Et inimesed kaotavad aru saama näiteks, mis on ausmäng, et nad on kogu aeg arvantaga ja nad aga kahtlustavad kogu aeg ja selline ühiskonna lihtsalt kallim kõigil ka nendele, kes spordis ja osales, et uksed peavad olema paksemad ja kahtlustatakse kogu aeg, et keegi tüssab, kuna oot selles valdkonnas on see tüssamine hästi läbi, nii et need sotsiaalsed tagajärjed on kindlasti üks, millega peab arvestama ja no, ma mäletan ise siin enda juhtumite ajal, kui saadud välismaale, siis No, saadud ka teatud nagu valdkonda spordiga seotud, siis, siis keegi küsib sult, et mis teil seal toimub. Ja ma olen näinud, rääkinud ka tehnoloogiasektoris inimestega, kelle välismaal küsitakse, sa oled sealt. Et tema tegelikult saansid mingites läbirääkimistes, mingis nagu väikeses networking kohtuses kokteili paaris lihtsalt vähenevad, võibolla ka dramaatiliselt, et see on see sotsiaalne tagajärg, aga ainete mõju kehale on siis üks on see, et me vähendame seda väsimustunnet. Me ei anna energiat juurde, energiat võid süö ja aga noh, me seedetrakt ei võimalda, me lõputud palju lihtsalt omastada seda energiat. Järgul keha hakkab ennast kaisma, et kuule, et asjad lähevad väga halvaks. Ja see väsimustunne on hästi komplitseeritud süsteem. Ja siis me sisuliselt nagu, ma ei tea, mulle meeldib orkestri metafoor, et, noh, et järsku keegi ütleb, et kui trummar, et mis sa siin nii vaikselt lööd, et paneme sinu asemel kahuri näiteks. Et see on tõesti, et, et väga suurtes doosides sekutakse süsteemi. On küll muusikaga langeb kokku. Sellel hetkel sa saadki tõesti, et võibolla teete pool kõvemat häält teha. Keegi vaatab, oh, mis muusikas on. Võibolla maksab pilet eest. Aga et, et see on siis see, kus keha kaitsemanisme kahjustatakse. Ja teine on siis see, kus keha oma tasakaalustatud arengus. Lihtsalt teadustruktuur ja sportlane näeb võibolla lihast, võibolla südant, aga meil on hästi aktiivne, kui ta on närvisüsteem. Ja selle peale mõeldakse just vähe, aga näiteks anaboolsed steroidid tekitavad sellise sõltumusnähtuseid, kus sul on suga eufooriline seisund, kukub veel kokku suga depressiivsesse perioodi. Ja ma ajatan, et Rootsi teadlast, kes tõi esile just, et see kriminalistika laboris, kust nad autopsid teevad, et vaatad, mis siin selle kuriteo tagajärjed. Siis ta ühel hetkel pani tähele, et miks siin sellest 3-40 aastased korralikes lihastes mehed on vägivaldse konflikti tulemusel surma saanud või enesetapu sooritanud. Ja siis ta sai aru, et kesknärvisüsteemile on see anaboolsed androgeense steroidid avaldavad sellist ettearvamatut mõju, et mõnikord on hästi ja inimesed ütlevad, et mul ei ole midagi, et sa võid foorumites lugeda, mul ei ole midagi, ma tean, kuidas panna ja et kuulake mind. Aga need, kes on nagu ära surnud, need ei ole seal foorumis lihtsalt, et ja keegi ei taha nendest ka midagi kuulda, et öeldakse, need oli lihtsalt lollid, aga mul on siin juba tark, et see on see steroidide probleem, et sekkub kogu ehitus, mehanism anaboolika, et meil linnaehituses on ka detailplaneeringud ja kõik need suhtsalt peenhäälestatud, et meil lihtsalt ei lubata keset linnaärs, kui ei tahtis oma putka siia panna, aga see on see, mida tehakse. Ja tagajärjed on just need, et sellel hetkel sa võid kasu saada, aga dopingu rahvusvaheliselt läbi kaalutletud ja mõeldud ja kuidas seda määratleda, Ja selleks üheks on see, et potentsiaalselt parandab töövõimet ja teiseks potentsiaalselt kahjustab inimese tervist. Ja kolmas on see, et ta lihtsalt rikub seda mängu hinda. Et need on need kriteeriumid. Aga et ainetest sõltub ja siis meetmeid ka ja meetodeid, kus inimesest võetakse veri välja sellel hetkel, kui ta on kuskil mäestikulaagris.
ja siis kui tuleb võistlema tagasi, siis nüüd see meie viimane suusa skandaal on sellega seotud. Siis verd ei hoita korralikult, see on teada need juhtumeid, kus inimesed on lihtsalt väga tugeva anafilaktilise soki saanud või immuunsüsteemi tugeva reaktsiooni saanud ja võrutamisnähtuseid on olnud ja see Venemaa juhtumis oli ka, et naissportlase uriinist leidaks nii kui naiste kui meeste geene, et haukam. See pettus ei ole nii hästi kliiniliselt kontrollitud, kuna see peab olema kogu aeg varjatud. Et sellist järelvalvet ja garantiisid safety net ei ole seal ja see lihtsalt jamad juhtuvad ja juhtub niimoodi, et see inimene ei oska kedagi süüdistada. Tihti peale süüdistab ennast ja vaikselt sureb teerd ära. Tihti peale vähktõbe kaudu või halva käitumise kaudu. Tipspordis sa leiad neid halva käitumisega sportlasi piisavalt palju. Okei, pau. Lõike vastus, et ärge kasutada. Ma mõtlen, et Ürimik, noh, sa oled olnud spordis kaua aega ja ma saan aru, et sa ikkagi jälgid ka, mida teised teevad. Et kas on olnud mõni selline case, mis sulle endale läheb, selle kohta nagu läheb hinge on võibolla nagu keeruline öelda, aga midagi, mis on siin nagu tõsiselt häirinud? Ma ütleks, et okei. Sa mõtled nagu üldiselt kogu spordi maastiku. Ja midagi, noh, sina, sest et sa sportlasena, sina puhta sportlasena, sa rügad tööd teha, näed vaeva ja siis keegi lihtsalt nagu, kes on, ma ei tea, võtnud mingid suuri medaleid, kõik mingid sangarid, värgid, särgid ja siis sa näed, et see tegelikult ei on taus. No kõige lähedasem selline, otseselt see mind ei häirinud, et see ei tekita mus mingit suurt viha või emotsiooni. Aga mis tekitas mu suurt üllatust, tagantjärel oli meil nüüd just Tokio eelne kvalifitseerumine, kus meil oligi kvalifikatsiooniregatt Šveitsis ning kaks paati sed edasi. Ja me võitsime, meil läks väga hästi ja me võitsime väga-väga napilt Vene nelja paati. Ja lõpuga tulime ja panime neist mööda. Aga mis siis sai, eks põhimõtteliselt meie Venema saime siis olümpiapääsme, aga... Ja Leedu oli kolmas. Leedu jäi napilt välja. Aga mis siis sai, oli see, et Venemaa kaks koondislast jäid dopinguga vahele, siis selle kvalifikatsiooni, siis maikuu ja siis olümpia ehk juulikuu vahel. Ja nad võeti üldse maha. Ja siis see pani nagu, no see oli mul väga otsene kogemus võistelda meeskonna vastu, kes on tarvitanud dopingut. Ja no Venemaa on arvatavasti see väga süstemaatiline ja no, selline... riiklikult üles ehitatud süsteem dopingule, et see polnud otseselt suur üllatus, et venelased vahel jäid, aga noh, ja noh, võibolla tekitas ka hoo ja vältel küsimusi, kuidas nad pagan mõtleks järsku nii kiireks on läinud, aga eks kui miski on liiga hea, et olla tõsi, siis tavaliselt see vast ei olegi tõsi, aga ma kujutan ette, et mida leedukad võisid tunda, et nad olid treeninud täpselt sama palju kui meie samas laagrites käinud ja võibolla on vähem isegi rohkem, ma ei tea, no igatahes üli palju pannud tööd sisse, jäte välja olümpialt, võtate siis mingisuguse kuu aega rahulikult ja siis tuleb välja, et Venemaa jääb vahele ja öeldakse ja siis on mingisugune pikk paus, et otsustamiseks, et okei, Leedu saab nüüd tulla hoopis nende asemel olümpiale ja siis leedukad, noh, nad tulidki olümpiale, aga nad ei olnud üldse valmis selleks, nad ei olnud arvestanud sellega ja nende olümpia, nende 4 aastat või 5 aastat isegi nüüd viimasel olümpiatsüklil oli selles mõttes luhta läinud. Selle ütleme siis sportlaste poolt, kes siis dopingut tarvitasid. Ja ma arvan, et seal on konkreetselt on näha, kuidas dopingu või siis ebaausad võtted ja tarvitamine siis mõjutab otseselt sinu kui sportlase noh, sisse tulekut, karjääri, enese välja, noh, sellist teostust täpselt, jah. No isegi ju see maksumaksja, kes maksab suure osa selle spordist kinni. Ta ei saa sellel hetkel nautida nagu pettunud, et kõige kehvemad kohad on see teine ja neljas, et see on lihtsalt kulukas ja me näeme, et Venemaa iluisutaja case ei ole tänaseks lahendatud tegelikult võistkondliku uisutamise, iluisutamise olümpiamedaleid ei ole välja jagatud, vaata kui palju aega on mööda läinud. Ja see teeb selle eluvõisutamise ebameeldivaks nii sponsorile. Sponsorite puhul ma olen ka kokku puudunud juhtumitega, kus tipsport läheb meil tuntud nagu sponsori juurde.
ja ütleb, et aga ma olen nõus sulle nagu kinni maksma kahe või kolme kordselt selle, kui mingi jama juhtub, et ma garanteerin, et seda jama juhtu. Aga sponsor ütleb, et aga miks, et esiteks oled ainult üks indiviid, võibolla on kõik tore, aga juhul kui see jama juhtub, see esiteks ma olen juba ilgelt lollis valguses, teiseks me ei usu, et sul selleks hetkeks ka eriti palju raha järgi oleks, et see ei tasu ära ja siis nad panevad rahvaspordile, kus on inimesi rohkem, kasutatakse seal ka päris palju, aga et see on nagu signaal on vähem selline dramaatilisem ja siis sa näed, kuidas spordist lihtsalt see sotsiaalne osalus väheneb, et see panustamine nii ootuste kui ka raha näol. Oota, rahvaspordis ka kasutatakse? Kas ma peaks ka minema siin 10 kilometri jooksul võtma midagi head endale? Jah, see on kõik saadaval. Mine selle Red Bulliga parem. Aga kus see saadaval on? Või kuidas see nagu, ma saan aru, et Venemaal on nagu riiklikul tasandil see okei on, aga kust üldse üks sportlane saab dopingut? Dark web. Dark web. Dark web on kindlasti üks. No, meil on toll, üritab seal mingit korda pidada, aga et ega see väga hästi õnnestu, aga et sa lähed kuhugile välismaa türki näiteks või apteegist kaasa võtta, mida iganes. Et see neid, no, sa võid siin jõusaali minna. Et ma olen paar üliõpilast, kes tõi, näiteks kuuletud, et mis värk see on, et mul seal kapipõhjas oli, et enneliselt pildistest ta ei tahtnud seda nagu puutuda. Et mõlemal juhul steroidide sugune leht oli seal kahvipõhjastest eelmine vana oli lihtsalt oma kotist nagu mööda paid panud midagi. Ja jõusaalis me tegime mõnedastat tagasi siis uurimise ka, kus küsisime, et kas oskad osutada, kelle käest sa saaksid, kui sa tahaksid. Ja praktiselt iga neljas ütles, jah, kas otseselt või suure tõenäosega. Et see ei ole mingisugune ime. Aga põhimõtteliselt sa ütlesid, et võid minna Türki, apteeki, sealt osta, kas Eestist on ka võimalik apteegist osta mingisuguseid aineid. Sa võid perearsti käest saada. Et meil on neid juhtumeid ka, kus on põhjust kahtlustada arst, et ei taheta seda Hiina kraami, mis tuleb nagu väga mustalt turult ja keegi ei tea, mis seal on. Et kui sinuga midagi juhtub, sa ei saa minna ütlema, et kus see garantii on. Et kui see triibulise särgiga tätoveeritud kuldse kõrvarõngaga jäme kutt selle toob kohal, et ega sa väga selle ei protesteeri. Ja seetõttu minnakse perearstile kurdetakse teatud tüüpi sümptomaatikat ja ma olen perearstidega rääkinud, kes ütlevad, et noh, täitsa suga 40 aastat, täitsa nagu kobe korralik tüüp, paistab, et keeb trennis ka ja siis kordab oma testosterooni puudulikust, et ta taab tegelikult testosterooni asendusravi saada. Ja noh, siis sa saadki ametliku teed pidi ja noh, meil on see Bernatski juhtum, kes on ka ametlikult arst, kes tõi nagu kohvrit, noh, karpid viisid, mul on see karpid isegi osalist alles, vähemalt mis väidetavalt tema süstis, et neid viaale on seal hästi palju, kasvormooni ja epot, mida ta lihtsalt täitsa ametlikult tankis, aga sellel hetkel need infosüsteemid, et kus apteegis seda kõik rohkem saab ja milline perearst seda või kõige rohkem välja kirjutab, et need see andmestik toona ei olnud niivõrd hästi ühendatud, et oleks saanud seda välja peilida, aga me võime kindla peal öelda, et see on tehtav iga inimene tahab päeva lõpuks ju, ma ei tea, rohkem vorsti süüa. Me ei saa öelda, et perearstid on kuidagi teissugusest puust. Enamus on suurepärast inimesed, ma ei taha seda halba kuvandit kanda nende peale. On suure ohverdamisvõimega, aga just see vähemus, kes on küünilised, rikkuvad selle pildi ära ja spordipraktikas on ka aegalt olnud see, et meid kogu aeg kahtlustatakse, et ma jätan, et Rootsi viievõistlanna, kes ütles, et ma tahaks, et mul oleks mingisugune mobiil side küljest, mind saaks kogu aeg testisest, ma olin testist nii palju peaaegu üle, et lihtsalt sponsorid ütlevad, kuule sa kahtlased üle oled. Et ütles, et aga testige mind kogu aeg, et ma oleks kogu aeg nähtav oled, et keegi ei saaks mingit kahtlustut esitada, aga tänu sellele, et mingi väikene osa tüssab, siis see tekitab ka ülenutel ka. Ja üks varasem teema puudutas seda ka, et noh, et kes alustab seda riski, kes teeb selle sammu, on tavaliselt teisel kohal oli. Kuna temal on võimalus, et aga ei polegi väga kaugle, ega ma ei räägi kellegile. Ja siis esimesel kohal oli ja ei pääse sellest. Ja kõik lähevad ja see on see näše tasakaal, et sulle mitte ideaalne tasakaal, või see on kus kaks osapoolt, kumbki ei saa oma positsiooni muuta, sest see on mõlema huvidest kahjut. Kui see esimene ei kasuta, siis teine võtab talt nagu auvinna ära ja kui teine seda ei ürita, et siis ta jääb igal juhul ilma. Ja see on mõlemad sunnitud kasutama, et see on see paratamatus. Ja siis luuakse neid liigasid, kus, ma tean, kulturismis on ka
fitness ja kulturismis, et aga kuulutame kõike ennast hästi puhtaks ja me oleme palju ilusamad inimesed. Ja neil on väga raske seda ju garanteerida, neil on ka suured lihased, aga nad teevad päriselt nagu nutikalt trenni, mitte see, et viimasel hetkel tuleb nagu kirvetööga keha kallal asuda. No Eestis reguleerib või siis kontrollib, võib vist niimoodi öelda seda dopingu maailma, Eesti antidopingu assotsiatsioon, liit. Ei ole ainult antidopingu, vaid antidopingu ja spordieetika sihtasutus. Selge. Mm-hmm. Ja globaalselt siis reguleerib seda vada. Et need on need kaks, võibolla kaks sellist sõna, mida aegad läbi tuleb. Mida Eesti assotsiatsioon nüüd see teeb? Millega ta igapäevaselt tegeleb? Kõigevalt lähen korraks selles nagu ülemaailmisesse olustikku, et kui Eesti tahab võistelda üle maailmaga, siis meil peab olema garanteeritud, et meil on pädev dopingu vastane süsteem olemas. Ja see luuakse vabatahtlikult ja see peab olema sõltumatu, kuigi meil olümpiakomitee juurde luuakse loodi, aga see eesmärk on, et ta peaks olema sõltumatu, ta ei tohiks rahas sõltuda, raha tuleb kultuuriministeeriumist suuresti ja siis osalist ka rahvusvaheliselt. Aga et kui sa tahad rahvusvahelises spordis osaleda, siis sul peab olema sikkane piisavalt hea antidopingu organisatsioon ja maailma on täist näiteid, kus spordiala federatsioonid ise ei taha dopingu juhtumeid tegelikult kasutada, hallata, et miks komasid tuleb kaista, norrakad küll, aga omad on ikka ilused. Et see on paratamatu, sellest on hästi palju näiteid maailmas. Ja nüüd Eesti antidopingu ja spordieetika, mis on need ilisemad lisandunud tänu sellele, et kokkuleppe mängudes rikutakse samamoodi seda spordist oodatavad hüvesid ja majandust rikutakse ja organiseeritud kuritegevus soodustatakse. Et meie eesmärk on ühest küljest tagada, et federatsioonid jälgivad reegleid, teha ka koolitust, osaliselt korraldada testimist Eestis ja ka välismaal oma sportlastel ja koordineerides neid rahvusvahelisi protsesse, et kui näiteks FIS, mis on verbolu juhtumil, oli see dopingu testi ja testi, mis grupp on see rahvusvaheline dopingu testi, mis eraettevõte, mis käib üle maailma tegemas. Et nemad palkasid Eesti testijad küll, aga see ei ole üldse Eesti antidopinguga seotud selles mõttes. Ja kui FIS korjab andmed, siis meie enam ei saa sinna sekkuda, et neid juhtumeid maailmas on ka olemas, et kus rahvusvaheline federatsioon leiab, et kohalik sportlane on seal pettur olnud ja siis kohalik federatsioon läheb teda kuidagi kaismalt näidake neid andmeid ja me hakkame ise vaatama, et olete siin eksinud. Meil ju see Suusa spordifederatsioonis oli seda verbal ajal päris kõvasti kuulda ja tunda. Ja siis see eetika tegeleb siis nende kokkuleppemängude teematikaga ja meil on neid halbu juhtumeid igas ühiskonnas, arvanud ühiskonnas on neid laste väärkohtlemise juhtumeid, et need kõik on siis toodud ühte kohta kokku, et me oleme teadud, et see on kui pädevuskeskus, et me ei ole politsei, et kui meie viime läbi testi, siis meie lihtsalt ütleme, et näed, et oho, selline tulemus ja see tulemus saadakse siis see sama sportlane, kelle kohtas on võetud ja tema kolmas osapool on federatsioon, tahate vaidlustada, tahate üle testida, et siis see on meis sõltumatu, et see lihtsalt tehakse ka meie vajam silma peal, et keegi seal mingisugust trikkeid. Et see on see põhimõtteline ring. Mm-hmm. Ja kui on vaja karistus määrata, siis selleks on distsiplinaarkolleegium, see on täiesti eraldi inimestest koosneb. Kuidas see protsess sportlase jaoks välja näeb? Dopingu testimine. Mm-hmm. Dopingu kontrolli saab teha ma ütleksin siis kahel erineval viisil, kas võistluse käigus või siis võistlus välisel ajal. Ja kui sa oled võistluste ajal, siis näiteks kui sa oledki saanud mingisuguse just oma sõidu ära teinud või mingisuguse esituse, et siis ja ütleme, kui see on veel hea tulemus, siis tõenäosus on olemas, kui sa oled medali kusagil rahvusvahelisel areenil või kas või Eestis välja võidanud, siis sind võetakse dopingu kontrolli ka. No see on pisteline küll, aga siiski, et tõenäosus, et hea tulemuse korral siin testitakse. Aga mis dopingu määramisel isegi arvatavasti kasulikum on pikaajaline jälgimine ja selle jaoks tegelikult tehakse üsnagi regulaarselt just võistusväliseid kontrolle ja visiite. Nii et enamus minu dopingu kontrollidest ongi jäänud sinna just võistusvälisesse perioodi, et kus hommikul kell 7 keegi ukse taga sulle helistab ja siis sa tuled sinna mõnusa unega, tuled sinna vastama ja sa tead juba, et okei,
sa oled oma selle nii-öelda selle ajaakna pannudki siis kella 7-8, mis see selgitusel on, et kui sa oled juba selles dopingusüsteemis see sportlane, keda siis testitakse, siis sa pead täitma sellist kohta nagu Adams ja seal sa pead iga öökoha või ööbimiskoha ära endale täitma järgmise kvartali ulatuses etteulatuvalt siis ja ka iga päeva aja akna. Ja ma ei tea, Kristel võib teha paremini, aga ma ei tea, seda ma ei tea, et miks on vaja ööbimiskohta ka panna, kui sul nagu nii sajaagen seal on määratud. No peavad teadma, kuhu tulla. Ja aga selle sa nagu nii paned. Sind ei pea testima selle tunni aja jooksul, sind võib testida ka ülejäänud ajal, aga okay. et see, kui sa sellel hetkel ei ole saadav, et see on see ka halb juhtum. Aga meil on just neid juhtumeid ka, kus tema mikrodoosidele paigutataksegi sellisesse aknasse, kus see doos peaks olema kadunud ja sportlane kui mingil teisel ajal. See on sellest It's Not the Only Race raamatust, kus ratturid, kui oli jutuks, mis moodi need ratturid tüssasid, siis nad läksid Itaaliasse mägedesse mingis külasse trenni tegema ja kui külla ilmus mingi võõras inimest, siis olid, kes siin ega saab tulla, ametliku võibolla kaks inimest mingi kohvriga. See dopingu testi ja need olid suvalisel hetkel tulla, kui pusud ukse peal, siis nad olid kõhuli toas, et jätta mulje, et neid seal ei ole, et jätta mulje, et nad on kuskil trennis, aga see aken, kus sa pead on kätte saada, seda sa pead garanteerima. Okei. Okay. Aga näid juhtumeid, et siin aegalt visatakse ette seda ka, et ma olin matustel või traagiline sündmus ja ente tulitama ja uriini proovi võtma. Ei see nii ei ole, lihtsalt kõikidel juhtub ja sa saad alati põhjendada seda, aga vahele on alati põhjus rahul olemata olla. Jah, aga no mind on tavaliselt esitud ikkagi selle ajaakna sees, see on üldiselt on see nii käinud mul. Aga et siis kui tulevad kohale, tavaliselt on olenevalt siis kas sult võetakse vereproovi ja uriiniproovi või ühte nendest kahest. Et kui võetakse kaks erinevat proovi, siis üldiselt on ka kaks nii-öelda kontrollijat või kaks inimest siis kohal. Ja siis üks inimene võtab kogu protsess, ütleme siis standard periood ongi tunnine selline protsess, kus võetakse verd ja see veri tegelikult ongi tähtis just selleks, et sinu verepassi määrata. Et näha igasuguseid kõikumisi läbi aastate ja et see ongi see, miks see et võistlusväline kontroll on tegelikult annab rohkem infot kui see, et sa võistluse ajal oled puhas. Sest on näiteks lihtne mõelda või lihtne näide, et kui sul on riik, kus toimub süstemaatiline dopingu tarvitamine riiklikul tasemel, siis sa võid oma noorsportlaseid nii palju siis dopinguga aidata, kuni nad lõpuks on seal maal, et nad sisenevad siis rahvusvahelisele areenile ja selleks ajaks võib juba puhtad olla. Et sellepärast, noh, seda me isegi saa kontrollida, on ju. Kas noori ei tohi siis testida? Ei, noh, tohib. Sellega on probleem, et selge see, et me ei pea noored tipsportlaseks, aga inimkond on nurjatu. Et me teame, et need hokki memmed on olemas ka fenomen, mis on päris julmad Soomes samamoodi Kanadas ja nii edasi. Räägi täpsemalt, mis see on? On vanemad, kes elavad oma, ütleme, karjääri läbi selle lapse. Hokki emmed. Memmed ka olla, see võib memme ka olla. Et nüüd varasemalt ka, et tõesti vanaesed ja vanaemad annavad lastelastele neile väljakirjutatud retseptiravimeid oma kognitiivsete võimete jaoks, et nüüd kuule, et ma teadsin, ma olen kuulnud, et teised, kui sa praegu ei võta, siis sa jääd nagu nii mängust välja. Aga see näide on jah, hea, mis sa tõid, et siin osa eriti vastupidavas alade puhul ja sellest jõu momenti omavate alade komponendiga, sest vastu triatlon on ratas nii edasi, et seal väga paljud noored on selles riskigrupis, kus tõesti nagu rist ette ei lööda, kasutavad päris palju. Ja nüüd kuna meil lihas, tegelikult füsioloogia ei ole väga selge, et seda on siin raske üles tunnistada, aga et meil ei ole kõik väga klaar. Lihasrakk ei ole kui klassikaline margune rakk tuum keskel, vaid on selline pikk toru, võibolla seal 30 sentimetrit pikk, aga läbimõõt on ikkagi nagu rakul. Ja selle asub hästi palju, see kogu valgusüntees, kogu see ehitamine peab kogu selle 30 sentimetri ulatus, mida me silmaga näeme toimuma, aga kui see retseptuur ehk teena asub ju kuskil ühes kohas, et siis see ülejäänud rakk jääb sellest mängust välja. Ja see on seal küljes selliseid terve hulk tuumasid. Ja üks teooria
ja seda on nüüd eksperimentaalselt ka demonstreeritud, et kui sa oled tänapoole steroide kasutanud, siis lihtsalt see tuumade arv suureneb, sa võid kaks aastat mitte kasutada ja kolmandal aastal endiselt see efekt on olemas. Et see, aga see ei ole praegu põhjus kedagi nagu kohtusse kaevata, aga see on väga puhtalt nagu füsioloogiliselt ka, et miks osa inimestel lihasmass kasvab kiiremini ja see on ka pärilikult. Ja siis osadel on see, et dopingu kasutamine ei ole ainult see, et anname kaheaastase karistuse. Selle pärast oli ka üks põhjus, miks see dopingu karistus pandi nelja-aastaseks aknaks, et siis kui sa tõesti nagu oled tegi ja siis sa võid nelja aasta pärast tagasi tulla. Et neid asjaolusid on palju, millega tuleb arvestada, aga see laste kasutamine vanemate poolt, ja kui ma ei eksi, ma mäletan, et USA ülevaadet, kus öeldi, et enamus sanapoolse steroide, mis perearstid välja kirjutavad, ei ole sportlikul eesmärgil, vaid perepoegadele, et nad keskatunnis ei oleks seal järjekorras tagapool. Ebareaalne. Reaalne, see on reaalne. Aga vanem, see on hästi konkurentsitihe ühiskond ja juba koolis tehakse see vahe sisse, kes pääseb, kes ei pääse. Ja neid, noh, Inglismaal on samamoodi olnud aegade jooksul. On selline testimine, IQ testimine, kus oli 11 aastased testiti, kas sa pääsed see contemporary schooli või siis riikliku kooli, et või comprehensive school oli, et kus ühes kohas nagu õpetatakse selleks, et sinust saab kedagi ja teises kohas nagu väga palju õpetata ja kui sa tead, et sa said õhukese ümbriku vastuseks, siis kogu see tänav räägis, et kuule, et ma nägin selle õhuke ümbrik, ta on loll ja ta ei hakkagi pingutama, et see on see traagika, aga dopingu teemad tagasi tule, et inimesed õpivad spordipraktikast ja kasutavad sealt õpitud asju sotsiaalselt ülesannete kasutamiseks, teendamiseks. Jällegi kallis nähtus, millega peaks arvestama. Ma mõtlen nagu, kui tean, meid kuulevad kui paljud noored, et kui keegi satub olukorda, kus, ma ei tea, treeningkaaslane või keegi vanem inimene tuleb, pakub, ütleb, kuule, sul oleks veits abi vaja. Et mis on need mõtteprotsessid, mida teie soovitaksite, mida see noor peaks nagu läbi enda sees toimima? Sest et nagu sa ise mainisid seda fitnessis ja noh, jõusaali teemadel üldse seda on ju nagu meeletult kasutatakse. Et mis on need küsimused? Võibolla nagu teadusliku poole pealt ja siis elukogemuse? Ma esimene reaktsioon, mis pähe tuli, on see, et kõigepealt peaks nagu endal tunnustama ära ole loll, et see on nagu kaks dimensioon. Esiteks ei tea, mis nagu juhtub, kuna me teame, et dopingu andmine, sama aine andmine sajal erineval inimesel annab väga palju erinevad reaktsioone ja osade töövõime üldse ei paranegi, et see ja sul võib midagi muud juhtuda, kuna see on see ülemeku periood, et see on peamiselt sugulise küpsemise periood, et kui see sinna, kus nagu nii hormonaalne muutus on hästi suur, kuna sinna nagu midagi lisad, siis see kajustub seda bioloogilise protsessi arengut, et meil on see negatiivne tagasiside, mis öeldakse, et kuule, et sul juba on, et mida me siin teeme, et koer lisad närbuvad ja kärbuvad. Ja ta kaotab mingit potentsiaali, aga noh, laste puhul me ei saa rääkida, et kuule mõtle oma tuleviku tervisele, et neil on kõik väga hästi, nad viska vastu asfaldi ja jookseb edasi, viska 30 aastane ja jookse edasi, hoigab seal. Et aga talle lihtsalt tasuks tuua see mõte, et ära ole loll ühest küljest on see, et risk on ebamäärane. Ja see ei garanteeri sulle midagi. Aga teine on see, et kuule aga proovi olla nutikas. Et me teame, et kehast on võimalik rohkem seda töövimet kätte saada. Ja ma olen täiesti kindel, et see 2-3 põlgkonda, kus see dopingut on nagu pööraselt just rahvusvahelise poliitika majanduse tõttu kasutatud. Et me võime alati öelda, et norrakad kasutavad lihtsalt paremini. See on sellepärast, et me oleme lihtsalt nii rikutud. Aga ma võiksin mõelda ka, et oot, järsku nad teevad midagi õigemini. Ja see on just see pürgimusi, personaalne isiklik challenge või väljakutse, et järsku ma olen nii tark. Ja noh, ebaõnnestumiste kaudu saab targaks. See, et sa 9 sõrmega kuldmedali vastu võtad, on täiesti fine. Et sa pead riskima, aga sa tulemus on see, et see on pikka ajaline meelehea. Ja kui sa oled suurepäraselt õppinud, sa ei pea tegelikult spordipraktikas oma selle vorsti koju tooma. Et sa oled lihtsalt inimlikult palju väärtuslikum seda hakkama saaja. Et see on jällegi, et see intellektuaalne pingutus vast esimene mõte, et ära ole loll. Ja teiseks, et kus sa raha saad. Jah, muu asja peale ei saa enam raha. Ei saa kinno, ei saa minna, no. Come on, no. Ta ostab kõige odavamat kreppi, mis talle müüakse nakkuks. Ma olen näinud, ma olen nendes koosolekutus olnud, kus rahvusvaheline
politseiorganisatsioon lihtsalt kirjeldab ühte Taani kahe venna ettevõtet, kes tegelesid värvide segamisega, karaas värvi segamisega ja nad läksid sinna vaatama, kui nad regulaarselt ostsid sisse ligemale 1 000 000 kapslit, seda ravimikapslit, tühja kapslit, mis värk on. Ja välja, et nad see enam sama segupotiga lihtsalt segasid seda steroidi pudru. Aga veebileht on kliiniliselt nii puhas, et sa hakkab nagu endale kapsügelema, tahaks ennast pesema minna. Et see jätab veebileht. Veebileht ju töötab väga hästi, et me oleme kliiniliselt kontrollitud ja allume kõikidele toredatele asjadele. Meil on siin 8 arsti vaatavad sul otsa, et meie teame. Ja taustal on lihtsalt 2 juhmardit. Ja BBC-l oli mõjadaselt tagasi ka dokumentaalfilm, kus lihtsalt kummikinnastega mustanahaline tüüp, lihtsalt, aga mul on sissetulekud vaja ja kuna jõusaalis ostetakse seda tõesti nagu ristete löömata, siis tõttes, et see on nii mugav business, et kui ta narkootikumi müüks, esiteks see hind oleks juba suur, et ta vahel jääb, siis ta pannakse vangi ja trafid ja nii edasi, kui narkootikumis toima aina puudub, siis ta saab peksa selle klindi käest. Ja kui ta neile müüb mingisugust nagu jahu ja sportlasel tulemas paremaks ei lähe, siis sellelt kuuled, et mul on paremat ainet. Et ta müüb selle lallile uuesti ja niimoodi see on väga, väga mugav äri. Ja Austraalias oli siin mõned aastat tagasi, pandi ka tähele, et Austraalias rugby klubis tuli teatud ravimeid rohkem hakati vaatama, et mis värk on. Ja selgus, et rugby klubi juht oli endine kriminaal, kuna väga paljud organiseeritud kuritegevuse liidrid tahavad sotsiaalselt ennast rehabiliteerida. Ja kuna rugbys on hästi paljud jõusaale ja kriminaalses maailmas sinu lihaskond on sinu relv ja sotsiaalne kapitaal, et siis toodid endele nagu päris kuritegelikule seppadele, aga siis jagati ka sellele spordiklubil, kes oli suhteliselt edukas. See rugby klubi võeti reaalt maha lõpuks, aga see oli puhtalt organiseeritud kuritegevus, kes leidis, et see on palju mugavam business kui narkootikumi temale toomine. Ja klient on hästi, hästi rumal selles küsimuses. Danger, danger. No väga head, 2 väga head soovitust, Jürimik. Mida sa juurde lisaksid? Võibolla lihtsalt selle, et jõuda sinna kõrgele tasemele, siis ei tasu arvata, et ained seda, et kui sa tarvitad ained, et siis sa oled kohe siis seal, kus sa tahad olla. Et no ma arvan, et võib väita ka niimoodi, et ütleme näiteks Lance Armstrong on ju. Kui ta ei oleks tarvitanud dopingut, oleks ta ikkagi olnud meeletult kõva, et ta oli ka meeletult kõva töötegija ka ilma selle dopinguta, arvatavasti, eks? Et põhiline, et see kõik, mis noorel on, ma tead, on see, et sa pead lihtsalt rämedalt keskend pühenduma, tööd tegema ja otseteid siis vältima, et see töö tuleb nagu nii ära teha. Ja see on asi, mis sa õpid siis ajaga lihtsalt, et tõesti, et jõuda olümpial näiteks kuhugi või oma soovitud eesmärgini, siis sul tuleb sisse panna seda neid töötunde, treeningtunde, seda higi ja pühendumist. Ja see on arvatavasti see kõige kindlam viis, et kuhugi sa ka jõuad lõpuks. Aga ma arvan, et kui rääkida Eesti antidopingust ja sellest, et sellest nii-öelda teabekeskusest, siis ma arvan, et suur roll ongi just nimelt sellised info siis kohale toomisel juba võimalikult varajasest staadiumist alates. Et kui sa oledki näiteks põhikoolis juba, et siis sul on juba võibolla mingisugune, noh, kui sa hakkadki mõtlema igasugust toidulisandite peale, mis tegelikult ei ole ka üldsegi selline selge piir, ei jookse toidulisandite juures, et mis on nüüd hea ja mis on nagu küsimärgiga, et siis seal tegelikult võikski olla ekspertidelt ja spetsialistidelt nõusaamise koht. Kui palju sa ise sellelt organisatsioonilt oled abi saanud või teavet? Ikka olen, sellepärast, et see ongi üks nende Eesti antidopingu üks eesmärk, et isegi näiteks enne olümpiat, siis iga sportlane peab läbi tegema mingisuguse kindla koolituse, mis on selline interaktiivne ütleme, et tekst küsimused enam vähem, et sa saaksid õpiksid ja saaksid aru, et mis on siis lubatud ja mis on keelatud näiteks ja mis on su õigused ja mis on su kohustused, kui keegi tuleb siin näiteks kontrollima.
ja eelnevalt ma arvan, et võib-olla 10 või 15 tagasi seda nii palju ei olnud, seda noorte, just nagu noorte harimist sellel teemal, aga seda võib Kristjan täiendada, et arvatavasti viimasel ajal muutunud. Jah, see teema on ju popiks muutunud läbi kriiside ja koolid tahavad sellest rohkem teada seda, et meil on päris paljud inimesed korraldavad need koolitusi, meil on üle-euroopalisi projekte ka, kus me just koolitame ka teiste kogemus siia tuues. Aga ma lisaksin veel ühe huvitava dimensiooni, et juhul kui meil on antidoping organisatsioon väljapoole paistab selline tore väike organisatsioon, siis sellest ei kaasna sellele sportlasele mingisugust nagu lisagarantiid, aga me teame, et näiteks Saksa mutrivõtti on kuidagi hea, see on lihtsalt made in Germany sinna kirjutatud, aga seal millegi pärast on hea, aga me teame, et seal on mingisugust kontrollimehanismid, mingis kultuuris endas on olemas selliseid sõnumeid, mis ütlevad, kui on alvasti, siis mingi innast seda välja ei lase, kuigi võiks odavam, noh, seal natuke nagu värsiti seal. Hiina materjal on vaieldavam just see tõttu, et nii kui sa kuuled Hiina ja me kasutame ka stigmatiseerivalt seda, et see tõttu kohaliku antidopingu organisatsioon, eriti kui seal juhtuvane skandaali, skandaalidel on oma hind, on oma negatiivne hind ja on oma positiivne hind, et kui me neid juhtumeid suudame tugeva selgrooga kaista, siis see kaitseb tegelikult väga paljude järgmise sportlaste renomeed, kuna see lihtsalt levib, et kuule, et seal on nagu pulli tehtud, et seal on rahvuskangelased, kellele lihtsalt armu ei antud ja see ei ole mitte meie küünilisusest, vaid see on täiesti see põhimõte, et juhul kui me neid asju hakkame kuidagi poole silmaga käsitlema, et siis mitte kellegi huvidest ei ole, keegi ei usu ka, kui need meie tippsportlased siis on nagu ausaks saanud ja ma ei hakka ühtegi nime praegu nimetama, aga siin ka valimistega seost tulevad esile, kus ma tean vestluste käigus, kus tullakse ja öeldakse nagu rahva keskelt inimene, ütleb halvasti inimeste kohta, et neil puudub see kindlus. Ja neid juhtumeid tuleb seetõttu käsitleda väga prinsipiaalselt just seetõttu, et see loob selle puhta õhu. Ja me teame, politsei renomee ju paranes ka aastate jooksul, et politsei on üks usaldusväärsemaid organisatsioone, sest et selle asemel, et kuskil põõsast niferdada ja lihtsalt ainult tšekke välja kirjutada, mis ei ole nagu liiklusohutuse teenindamine, vaid seda avaliku suhtumist parandades muutub usaldus ja sa lähed esimesena abi küsima politseilt, mitte üritad temast esimesena mööda joosta. Et selles suhtes antidoping organisatsioon peab olema väga hea ja rahvusvaheliselt läbipaistav. Kaua sa ise oled selles organisatsioonis tegutsenud? Ma arvan, kas 2007 uuendati seda. Mm-hmm. Ta oli, ennem oli ka natuke eraldi ja kogu antidopingu liikumine kunagi oli rahvusvahelise olümpiakomitaal, 99 muustati see rahvusvaheline organisatsioon ja Eestis ta oli endiselt nagu sellise väikese eraorganisatsiooni kanda peamiselt, aga siis oli vaja, et see on non-compliant, et ta ei lange nende nõuetega kokku, siis loodi meie oma. Aga lihtsalt huvi pärast, kui näiteks on case, testitakse sportlast, tuleb välja A-proov positiivne, siis kuidas see protsess käib? Ütleme nii, et see info tuleb teile, ja kuidas siis seda sportlast teavitatakse või sportlast teavitatakse kõigepealt ja siis teid, et mis see jada on, tegevust jada seal? Meid ei pea, kuna meie testi ei ole teinud, siis meie ei pea seal sekkuma, see just hoiab seda sõltumatust, et seal on see kolmnurk, et federatsioon sportlane ja noh, tema siis kadusorganisatsioon, et nemad saavad teada ja sportlane võib öelda, no mis uus eestikülne sõna, oh shit. Ja siis ütleb, et jäin vahele, et ärme siin raha raiska, et vanan alla, et ma teadsin, et see risk on olemas. Teine variant on loomulikult, et ei, et ma ikka peaksin pürgima, et mul on natuke nagu püüre ka veel ja mul on mõned sponsorid, mis toob eraldi esile, et meil on mõned on nagu helged sponsorid ja meil on siis mustema tüüpi sponsorid ka. Kellel on hoopis teissugused ja ma teame, et see sporti aegalt on ka poliitikaga seotud, et see toob neid ebameeldivaid toone see juurde. Ja siis ta ütleb, et ei, ma olen nõus, et ma tahaks selle teise proovi avamist teha. Ja siis kui sest teises proovis leitakse ka, ja see ei ole positiivne leida, et see on küll, ütleme, see sõnakasutuses levinud. Positiivne on jah, et ta ei ole negatiivne, et signaal on nagu olemas, aga korrektsem oleks ma halb analüütiline leid, et kui tema keas on see aine põhjendatud, et see on lubatud, ta on raviprotsessis on mis iganes. Et lihtsalt see on halb analüütiline leid
ja ütleb, et siin ei tohiks mingisugust halba analüütilist leidu kaarla ja see ei pealt see avalikuses välja tulema, et seda halatakse vaikselt, aga seal on loomulikult ajaaken, mille jooksul sa ei saa igavesti nagu venitada, sest ikkagi avaliku huviga on tegemist. Ja siis tehakse B-proov ja siis tunnistatakse üles, et meil ei ole muud teha, kui B-proov kinnitab seda sama näidet ja siis algab see, kas sul on põhjendus, et tema süüd vähendada ja sa võid tema süüd vähendada kahes osas, et esiteks sul puudus igasugune tahe, et sa ei kavatsenud seda teha, näiteks mõni aine võib vägagi viidata sellele, et sellega võibad ei on mõistlik see teha ja ma tean, et Jaapani juhtumid, kus üks maalus partner sokutas teisele ja jäi vahele, et tegelikult teine torpedeeris teda, Jaapanis on see hästi emotsionaalselt raske petu juhtum. Aga et kui sa saad öelda, et mul ei olnud mingit tahet ja teine, et ma ei olnud ka hoolimatu. Ma lihtsalt ei ütlen, ma osin mingisugust toidulisandid, et see kord oli 3-2 hinnaga ja et ma lihtsalt sõin neid ja siis toidulisandid sakivad, et nemad on süüdi. Ei, sina oled süüdi, kuna ainu vastutus. Me praegu on ka see huvitav teema ju, et sport on ainu vastutaja. Et tema on see, kes saab kuulsuse, võibad raha ja järgult ta peab seda mündi teist poolt ka kandma, aga seal on ka juriidiliselt, et mis pärast peab see kõik ühte kohta koondama, muidu hakkab peale see igavene, et Kalle ja Malle ja siis Joosep ja et nende vältimiseks ja see skeem on läbi käinud iga kord, kui koodeksid muudetaks, siis käib läbi rahvusvahelise sõltumatu inimõiguste eksperti hinnangu, et kas näiteks see Adams, et kas inimest kiusatakse taga sellega, et ta peab kuskil olema ja ta peab oma kella aja ütlema, mille ta on saadaval. Et need kõik detailid käiakse läbi, et kas riivatakse kuidagi isiku vabadust inimõigusi. Ja tipsport peab osa sellest loovutama mängu nimel, et sa näiteks võiksid öelda, et minul on igasugune õigus siin käega palli mängida, et ärge tulge ütlema. Aga teised sportlased saadad sulle väljakult minema. Rääkima sellest, et algus üritatakse vilistada ja et see ei ole nii lõputult egocentriline maailm, et sa oled kokku leppinud, et sellised reeglid on olemas. Kas ma saan õigesti aru, et B-proovi avamine, sellest peab sportlane ise maksma siis veel eraldi midagi? Jah, sellest, et see on antud juhul tema kahjuks on see juhtum, et see on tema huvides avada et ja sellepärast need laborid on väga kõrge kvaliteedi kontrolliga. Need ei ole nii, et siin Tallinnas on labor ja me vaatame siin, äsja me tegime mingist alkoholidest ja nüüd võtame sinu testi ka. Nendes laborides mitte midagi muud ei saa teha. Et see aegord on olnud jutuks, et hea labor, et ma olen sportlane, et ma saadaks oma proovi, et testige seda. No, et me teame, veerpoolu juhtumis oli siin ühe tuntud labori esindaja, kes ütles, et me oleme kogu aeg teda testid. No miks sa teda testid selleks, et mitte vahel jääda, et kui ta võtab, siis sa vaadad, et kas see nivoo on allpool. Nii et need laborid ei tegele millegi muuga, nad peaks majanduslikult vee peal püsima ja nad ei püsi vee peal seda, et nad panevad sinna positiivsed proove, vaid nad püsivad vee peal tänu selle, et neile teki täiendavad kulusid ja see ka. Nende kvaliteedi kontroll on sõltumatu rahvusvaheline laborite standard ja siis võetakse, et analüüsitakse 3 paraleeli. Igas paraleelse tõenäosus on väga väike, et ta on vale leid või vale positiivne. Ja nüüd kui sa võtad siis selle, ütleme, et ta on seal 1/100 näiteks, et kui sa korrutad 1/100 korda 1/100 on 10,000 ja siis võtad veel, et see tõenäosus, et see on nagu mitte pädev leid, on väga väike, aga ta on alati olemas. Maailmas on kõik asjad lõputu aja jooksul võimalikud. Ja siis kui avatakse see B-proov, siis jälgitakse, et see B-prooviga tehakse täpselt samasugune analüüs ja see on selle sportlase huvides, kui ta väidab või näiteks oletame, sport on kasutanud, petnud, aga ta igal juhul tema peab siis kuidagi näitama, et see on väga valesti tehtud. Ja verbaalu juhtumis oli ka, et seal üks argumentatsioon oli, et see kaheproovi vahe oli vale, aga see oli valesti arvutatud lihtsalt, et nad ise esitasid selle valesti, aga et see, need kaks sõltumatud proovi viivad selle vale positiivse tõenäosusega väga väikeseks. Seda ei ole kohtus selles mõttes nagu läbi vaeldud, kus see piir asub, vaid tolereeritakse seda, et see tõenäosus on väga ebatavaline. Ja alati sportlas on õigus minna sinna kassi, meil on praegu juhtumid olemas. Ja kui kassi otsuse meeldis, sa võid minna siin Sveitsi ülemkohtusse öelda, et kas on siin ebaõiglaselt ja valesti käitunud. Et need kõik teed on ju teed avatud. Aga mis põhjusel see A-proov üldse vale võib olla? No näiteks, ta ei peab
ta ei pea vale olema, aga oletame, et mingit ainet on äärmiselt väikeses koguses ja sellel võib olla mingisugune teine bioloogiline põhjus ka. Ja siis teises paralleelis näiteks ei leita, et see labori kvaliteet ütleb, et see signaal on nii väikene, et me kuulutame selle ebapiisavaks, et me ütleme, et seda ei ole. Nüüd mõnikord see signaal, aga sportlane ei taha selle võistluste teema juurde korraks tagasi tulla, et Lance Armstrong ütles ka, et võistlusel vahele jäämine on IQ test, et kes võistlustel nagu vahele jääb, et ega sportlased ei taha vahele jääda, et järgult kogused on väga, väga väikesed ja me peaaegu alati räägime just ebatavaliselt väikestes ja argumentatsioon on, see on nii väike, et sellest pole nagu kasu. See metoodika, et miks see nii väike on ju rohkem kui üks, et see lihtsalt vihma sedas ja keskkonna saaste tõi selle tema naasis. Või huulepulga. Neid näite on palju, et seletusi on alati palju, sa üritad kõik ja sul on õigus, et igal kodanikul on õigus ennast kaista kõikidel viisidel ja ülejantel siis elanik on, kes on samasugusest õigusest huvitatud, vaatad, kui palju on usutav või eks ega võistleva kaalutluse põhimõtte. Aga jah, et see eriti varasemast ajast on nagu väga selgelt, kõik need järeltestid, need on nagu väga selgelt, et sul on siin mingi asi väga valesti, et me varem seda ei testinud, kuna testi välja töötame võtab aega, aga nüüd me võtsime selle lahti ja siin on nagu asjad väga valesti, et siin on väga raske lastil öelda, et ma pean medalit seina pealt ära viima. Mul on siia ka üks küsimus vahele, et kas sa oskad ka niimoodi hinnangut anda, et mis suhe siis või vahekord on testide vahel või ütleme positiivsete juhtumite vahel, mis on tahtmatult tehtud versus mis on tahtlikult tehtud. Ütleme, ongi mingi huulepulga näide või mingi halb toidu lisand näiteks kusagilt või nii edasi. Neid kasja otsuseid, kus antakse õigus sinisele süüdistatavale nagu FIS määras veerpalule võistluskeelu, siis sellises määramatus olukorras, kus kaks testi meetodit, üks oli väga pädev ja teine oli ka väga pädev, aga miks see teine sinna pandi, aga lihtsalt, et oleks veel paraleele. Aga seda teist oli vähem testitud ja siis öeldi, et jah, aga meie arvates võiks seda ka olla rohkem testitud ja siis andaks the benefit of doubt see eelis. Noh, iljem saime teada, et seda testi valideeriti ja tuli välja, et see verbalu mõõdikud ei nihkund kuhugile, me saame iljem veelgi rohkem teada, et see asi oligi selline. Aga neid juhtumeid on, kus sportlane saab demonstreerida, näiteks alajaline võib see olla ka tihti peale mõne spordialal on, et lapsi päris palju, et ta ei saanudki tegelikult ise valida ja otsustada. Et temal puudub süü tahteline ja ka puudub see hoolimatuse süü. Ja siis on meil need kahte tüüpi ained, keelatud ained ja spetsiifilised ained, nendel võib olla põhjus ka mingi muu, kui see, et sa petad, et nende puhul saab see kohtuprotsess käibki läbi. Mul on üks küsimus, kui me just rääksime noortest, et kuidas vanem, kas tal on võimalik kuidagi visuaalselt veel aru saada, et see noor inimene võib dopingut olla kasutanud? No lastest on hästi raske aru saada, eriti teismelistest. See Taylor Hamiltoni raamat, mille enne viitasin, et tema oli noorte klassis täitsa tippu, sest ta tuli meeste klassi ja ta arvas, et kõik hakkad teda vaatama, imetlema teda ja ta ei tõtus sõna otsus mõttes rongist maha. Ja siis ta hakkas nagu tähelpanu pöörama, et hooaja mingis faasis need on nagu pontsikud ja siis kui tuled võistlusperiood, siis nad on tagumikud on kandilised. Noh, rattur näeb, et ei ole ratturi tagumikud on kandilised. No armastava lapsevanema puhul sa ei näe, et lapse tagumik on kandilisem ja see, et ta on ootamatult ettearvamatult või impulsiivselt käitub, aga tema rahakulu, tema asjade peitmine, varjamine, et sealt võib tekkida selliseid põhjendusi. Ja mul on endal olnud alla 10 juhtume, kus lapsevanemad võtavad ühendust, et mul siin laps tegeleb mingite purkidega, et pelgalt see purgi olemas on. Enamasti ma palun siis kirjeldada, mis asi, millega tegemist on. Lapsed on mingi toidulisandiga, aga laps ühel hetkel ütleb, et ilma toidulisandit ma ei saa trenni teha, et see on, neil on hästi, hästi lihtne müüa. Ja siis ma ei tea, kas väga pikalt sellele ei peatuliselt aru saada põhjustel, aga mul on ka vanglast on võetud ühendust, kuna seal on tulevad tabletid ja küsitakse, et mis päritul ja mis aine siin võiks olla. Et ikkagi sa pead seda ainet pigem nägema, kui see, et sa tõlgendad inimese käitumise kaudu, kuigi see bioloogilise passi järgi, et kui seda tõre proove,
et ühekordse vereprooviga sa võid öelda, ma olen geniaalne, ma olen tippsportlane, et aga kui sa vaatad seda vereproovi ajas, siis sa näed, et ta käib väga servas serva imelikult, et see ei saa nagu stabiilne organism olla. Et lapsevanemad ja Tyler Hamilton, nemad märkas, et oskavad märgata, et lapse käitumises on midagi liiga servas serva. Jagatakse peamasti just sugulise küpsemise perioodil, kus enne see teadvustamine ja rivaalitsemine muutuvad oluliseks. Siin kohal võib-olla on paslik üks fänni küsimus keetrisse paisata. Jaa. Et meil on Seline siin küsinud, et kas see ei ole jabur, kui otsitakse üles aastaid vanu dopinguproove? Jah, kui väga hea küsimus, et kas see ei ole jabur, kui tema kodus on käinud varas ja kõik teavad, et ta on tema kodu tühjaks varastanud, aga me ei saa teda kinni võtta, kuna keegi ei tegele tõendite kogumisega. Et meie eesmärk ei ole dopingu kasutamist iga kasutajat kinni püüda, vaid luua selline tunne, et seda lihtsalt ei tasu selles vaatluskeskkonnas teha. Ja selleks üheks väga oluliseks teguriks on see, et sa võid praegu ju siin kemiseerida mingite leidlike lahendustega, et meil on vastutus, et me lihtsalt iga, neid juhtumine palju, kus loomaravimeid kasutatakse ja siis sul peab ikka olema mõistusega väga, väga asjad risti-rästi. Ja siis me peaksime olema valmis ka seda loomaravimit testima, aga et me teame, et ühel hetkel see jõuab ja siis on ravimei kandidaadid, mis on osa on isegi läbivad selle esimese testi, kus on efekt olemas ja et mürgitatuse tase ka ja siis ta jõuab järgmisesse tasemesse, siis lõpetatakse selle kasutamine ära, kui on tuleb välja, et see on näiteks, ma ei tea, siis kardiovaskulaarse riskid, mis iganes. Aga kuna nemad on kinni püüdnud, siis selle signaali, et oi, parandas seal mingit töövõimet. Ja meltoonium on ju klassikli näide, et on algupäraselt looma ravimina mõeldud, siis pandi tähele, et ta aitab ka südameainevahetusele. Südameainevahetus on natuke teine skeleti liasema. Ja et nii need vaiksed kreesid signaalid lihtsalt jõuvad nendesse peadesse ja siis nad teevad midagi. Ja oletame, et norrakad on nüüd võitnud meie omaselt, kõik tore tauinad ära võtnud ja irvitanud ka veel meie peale. Siis me saame 10 aasta pärast nad kinni võtta ja antke medalid tagasi. Ei ole kõige mõnusam, aga ikkagi me saame õigluse jaole sättida. Et me tahame ära hoida seda tunnet, et sul õnnestub ka 10 aasta pärast, kui sa oled spordivõbet lõpetanud. Ja siis võib ka rakendada igasuguseid eraõiguslikke sanktsioone, kus sponsorid... Lance Armstrongilt ju tahad 100 miljonit dollarit hüvitist. Et see ei ole kõige mõnusam väljavaade, siis tasub öelda, et ma ikkagi võtta. Mulle tundub, et Armstrong oli selline, on jätkuvalt selline, et isegi kui talt tahad seda raha tagasi võtta, ta leidis viisi, kuidas seda monetiseerida, et seriaalid, raamat, et kuidagi ta suutis keerata selle väga negatiivse tulemi positiivseks, sest et tema minu arust on üks nagu sportlasi, kellele spordi üldsus on annud andeks. Et ma ei teagi, miks, kas siin sellepärast, et sellest on nii pikka aega, et ta on olnud väga aus nüüd jätkuvalt sellepärast, et ma noh... Ei ole talle kõik ei ole andeks annud, teda suurtele võistlustele ei lubata. Rahvasporti üritustes leidub FU karjujaid ka pisalt palju, et see ei ole nii, et aga selge see, et tänasel päeval see kuvandi loomine on omaette ettevõtlus ja ta seda teeb ja sugugi ei ole vale, et inimene, kes on eksinud, tal ei ole õigus ennast rehabiliteerida. Meid rattaspordis on neid nimesid terve hulk, kes on ühel hetkel on nagu kõige nagu põrgu põhjas inimeste arvates ja nad tulevad välja tunnistades üles, üritades seda alustikku parandada, koolitada ja seda just avada seda temaatikat, et see ei ole nii sama lihtne moraalne valik ja võib-olla Eddie Merckx on selline absoluutne täht rattaspordi taevas sellel ajal kasutati, nagu selgelt pisteti nopsiti aineid. Ja teati ka, et on valjant, aga inimeste jaoks ta on kangelane. Nii et see ei ole jällegi meie sees ka, ei ole need kaalud väga binaarsed. Mm-hmm. Aga Jürimik, kui sa nüüd mõtled, sina enam tippsporti tänasel päeval ei tee, aga sinu soovitus siis sportlasena ikkagi endise tippsportlasena kõigile praegustele sportlastele, et kui see dopingu teema võiks tulla aktuaalseks, siis mis võiks olla see sõnum sinu poolt?
üleüldine selline, et mida jälgida või mis see põhimõte võiks olla? Või kuidas võtta? Kuidas võtta? Kuidas keelduda? Kuidas keelduda? No, isiklikult ma olen olnud alati väga minimaalne toidulisandite tarbija ka. Et mul on, siin on võibolla laiskusest, võibolla sellest, et ma võibolla jätsingi midagi mingi tahu veel avamata, et täiesti seda 0,1% juurde saada. Aga ma arvan, et see tegi mulle endale mõnes mõttes elu palju lihtsamaks. Et näiteks toidulisanditega on selline teema, kus sa pead teadlik olema, kust kohas sa neid lisandeid tellid, kas või tavalist valgujooki, sellepärast, et on tehaseid, kus pruugitakse teha nii toidulisandeid kui ka mingid muid aineid. Need peab tingimata olema dopingu, aga peab olema mingid, ma ei tea, kas ravimid või mis iganes, igatahes need jääk ained võivad sattuda ka sinna sinu lisandite sisse. Ehk juba see võib olla tegelikult koht, kus sa mille tõttu sina võid saada positiivse nii-öelda dopingu näidu. Analüüsi. Just, et ma ütleks, et kui, mis puutub siis dopingusse ja igasuguste toidulisandite tarbimisse, et lihtsalt ma paneksin südamele, et ennast selle kogu selle teemaga natuke rohkem kurssi viia, sest see ei ole nüüd otsaselt raketiteadus, aga ma arvan, et mingitest põhimõtetest osaks kinni pidada, et kui sul on keegi ütleb, näiteks võta, ma ei tea, beta-alaniini, et siis see ei ole keelatud aine, aga et sa saaksid aru, miks sa seda teed ja kus sa seda tellid näiteks ja et sa ise oled eelnevalt siis konsulteering kas teadjama inimesega või siis piisavalt lugenud või ennast harinud. Et ma arvan, et ja nagu ma ütlesin, et selles mõttes sport ja tipsport, see päeva lõpuks ta taandub üsnagi lihtsatele tegevustele, nagu lihtsalt tee trenni ja söö korralikult ja maga taastu, just et treening, mis peab võiks olla pigem selline tark treening, läbimõeldud treening, hea treeneri poolt koostatud ja taastumine, mis no, sinu keha tegelikult oskab seda teha väga hästi ja et alustada võiks neist nende kahe asja paika saamisest ja siis kui sa arvad, et sa oled nagu viimase tilga ka sealt välja pigistanud sidrunist, et siis sul on siis võib mõelda edasi toidulisandite peale ja nii edasi. Mm-hmm. Ma isegi lisaksin siia, et meil tasub seda suurt pilti vaadata, et kui need esivanemad, kelle järglased me oleme, suutsid kuidagi ellu jääda, siis kui me lähme siin 10 aastat tagasi, siis nende igapäevane koormus ja toidu kättesaadavus oli, koormus oli hästi suur, stressi allikaid oli hästi palju ja poes ei olnud saadaval tervislikku toitu, mistagi toidulisandid. Isegi 2 põlvkonda tagasi olümpiasportlased toidulisandid ei kasutanud. Praktiliselt 40 aastat tagasi. Tuleb rohkem, teed rohkem trenni, kõht on tühiselt tasakaalustatud toitu. Ja meie ainevajadus on lihtsalt kohanenud sellega, et me suudame väga rasketes olukordades mobiliseerida meie kehas endale hulk ressursse, vastasel juhul meie esivanemad oleks surnud, aga meid ei oleks järglastena suudnud toota. Et see on nagu üks suure pildi küsimus, et see trend, mida me tänasel päeval teeme, eriti siis ka noorte trend, mis on juba 10 tundi ajal juhul nädalas, millest suur osa on dušial käimine. Et see ei ole tegelikult see koormus, mida omal ajal me see rakt suudab, ütleme 3-4 korda seda päevas energia koguse garanteerida, lihtsalt söö korralikult mitmekülgselt teha. Ja nii kui see toidu viid selliseks manipuleeritavaks, esiteks sa maksad selle sama toidu eest rohkem, saad vähem kätte, kuna see on palju lihtsam toit. Et meie kompleksne toit siis sellises lihtsas rohelises taimes on ka üle 10 000 keemilise ühendi. Võtta selle puhastatud, rafineeritud toit, et see on väga vähe. Ja siis tekivad need allergiad. Kõige tüüplisem viga on ülekalorsus. Et ma tüügin kuvasti trenni, et mul on ka nägu viltu peas, et ma vaatsin seda maailma tippu, et oli ka nägu viltu peas. Ta lihtsalt kulutas sinust 4 korda rohkem energiat, et valus on, et ei tähenda, et sama palju energiat oleks kulunud, siis nad lähevad paksuks, siis nad otsivad valevad ained ja mul on kallimaid ained vaja. Ja teine point on see, et
et, et see toit, kui ta suurendab töövõimet, siis ta alati sisaldab midagi, mis on keelatud, see on pärast rusika reegel. Toiduga on ju nii, et, et kui sul toitajantest puudus on, siis töövõime on langenud, et kui sa toitajant saad piisalt palju, siis töövõime ongi see normaalne töövõime, aga et, et proovi, ma ei tea, raua, aga järsku öelda, et lisad, söön rohkem rauda, jalad hakkavad kiiremini liikuma, jala liikumine on nii kompleksne nähtus. Ja närvisüsteem samamoodi, lihtsalt, et see mingid aineid rohkem annad ja beta-alaniin ka, et, et ta on et, et veel kolmas dimensioon, et, et, et kui sa võtad teadusartiklid, kus inimesed tuuakse laborisse ja panakse seal, ma ei tea, temposeid või tegelikult, kus nad nagu tõesti viimase rihma peal sõidavad pool tundi ja antakse aineid ja anta aineid ja vaadakse, et kas siis see efekt on olemas, siis labori tulemus on tavaliselt ei ole efekti, aga selles tavamaailmas need sõnumeid, ma pean esiteks õigustama, et ega ma loll ei ole, ma võtan kõige targemaid asju ja siis tavamaailmas seda negatiivset signaali ole. Ja teine veel huvitav nähtus on, teaduses on üleüldine probleem, et need negatiivseid signaale on seal palju vähem. Ma tegin tööd siin pool aastat, tegin eksperimendi, ei leidnud midagi. Jube kasulik, et teistele teada, et, et selles et nendest ainetest teilt ei olnud kasu. Ma tegin pool aastat eksperimenti, ma leidsin siin 0,5% efekti statistiliselt usaldusväärne. Ma võib-olla isegi tuunisin seda p-väärtus seal kuidagi. Oh yes, et see on äge, äge artikkel ja sa leiadki, et töös on plus protsenti artiklidest tõendavad midagi. Ja see inimene, kes ei ole ette valmistatud, talle lihtsalt jääb mulje kui millestki väga enesekindlast. Et, et see maailm ei ole nii lihtne, et, et just see evolutsioon, enne sporti olnud evolutsioon, see ei, ei ole nii. Kui me oleks tähtis ära tunda tervislik toit, mille peaks toidu peal olema kirjas tervislik toit, me nagu sööksime selle lihtsalt instinktiivselt ära. Aga meil peab keegi nagu veenma väikestegi kirjadega ja nagu otse keegi ütleva, et kaugelt sõbra käest kuulsin, et võtta seda. Ei ole ju loogiline, kui me niimoodi kõrvalt vaatame, aga sellel hetkel, kus sa panid oma 50 euri magama, sa ei saa ju öelda, et ma olen loll. Ja placebo-efekt on vaheldamatult ka olemas, mm-hmm. et see tasub ka arvestada. Mul on kas placebo või mitte, aga üks lisand, mis on mulle, mis on mind nii-öelda aidanud kõvasti on D-vitamiin. See on üks asi, mis on, ma ei tea, kas, seda, kas see on artikli või mitte, aga kui midagi võtta, siis võtta D-vitamiini. Ja vaata, kui sa võtad D-vitamiin, see Ameerika arstide liidu suht regulaarne seisukoht, et me oleme kõik tööd läbi uurinud, meie seisukoht on järgmine, siis edaks endiselt, et nagu neid avalikusruumis preventiivsed efekte väga ei ole, mida oodatakse. Et, et peamiselt soovitatakse võtta, aga teine elekt vitamiini omadus on see, et vitamiin on looduses normaalselt esinev nähtus ja seda on vaja normaalseks kehatalikluseks. Et kujuta ette, et, et sa oled väikene, et ma ei tea, ettevõtja, sa valmistad kaste, et sul on lauad ja sul on siis naelad, haamer ja saag. Ja ühel hetkel sa leiad, et sa suudad teha, ütleme, viis kasti päevas, see on sinu nagu inimlik limiit ja sul keegi toob sulle kaks, ma ei tea, saagi juurde. Doesn't work, et see lihtsalt ei ole loogiline ja kui sul laudu juurde tuuaks endiselt, sa ei saaks, aga sa peaksid teise inimese tööle võtma, siis sa peaks rohkem vitamiini võtma ja sellega peamiselt, mida sa vähendad, on see D-vitamiini puudust ja D-vitamiini omandamine inimeste vahel varieerub, et see ei ole sugugi, et ma võtsin sama doosi nagu sina, miks minu vereproovis on see väiksem nii edasi, et siin on terve hulk seda nähtamatu nüansi rohkem maailma. No väga põnev. Üldse see teema, mina tundsin küll, et ma sain nii palju kasuliku informatsiooni praegu, mille kohta ma ei tundi enne mitte midagi. Aga me lõpetaks selle saate väikse soovituste nurgaga. Ja need võivad olla soovitused, mis on seotud selle teemaga, aga ei pea üldse olema. Nii. Mõtlen esimese. No go for it. Üks teos, mida iga inimene võiks tarbida. Olgu siis raamat, podcast, artikkel. Kui rääkida spordist ja et see saade võiks ka noortele huvi pakkuda sellistele inimestele, kes üritavad optimeerida oma spordivõimekus, siis väga hea raamat, mis mind pani palju nagu paremin mõistma kogu taastuse ja hea trenni sellist nüantse siis on Peak, ingliskeeles P-E-A-K ja autorilt nimega Mark Bobs. Ehk siis tema võttis väga hästi teadusele tuginedes, sest sport on väga teaduslikuks läinud. Et kuidas, mis paneb meid paremini sooritama, siis ütleme siis ilma dopingut tarvitamata. Kristjan noogutas.
Jah, aga ma olen nõus sellega ja aga mul jällegi, et ma ei olnud varem läbi mõtlenud, aga praegu tuleb pähe, et Joe Rogani kõik leiad üles. Joe Roganil on nüüd aastat tagasi on Viktor Kontega podcast tehtud tema varases faasis. Viktor Konte on see mees, kes nagu vist oli muusiku taustaga, et hakkas steroide nagu eksperimentaalselt tegema ja tema rajaneb siis USA kergejõustiku suur tõusulaine. Ja ta räägib, kuidas see kultuuriruum seal toimib ja kuidas, see on hästi põnev jutt, et just Joe Rogan on tänu sellele ju veebel püsinud, et ta oskab intervjueerida ja see on hästi huvitav inimene rääkimas, kes on nagu ise selle mustal poolel olnud. Mhm. Ja mul tuli siia, mu käes küll keegi küsinud, aga ma vastan, et tegelikult Netflixis olev see Ikaruse film on ka väga huvitav, et mis võtab hoopis teised twistid, et kui see, mis mille pärast seda üldse siis alguses tehti. Nii et väga-väga soovitan. Teine soovitus teie poolt, üks oskus, mille iga inimene võiks siin elus ära õppida. Süüa teha. Väga hea soovitus. See tuleks kasuks küll mulle ka. Ja ma mõtlen, et eelmine kord, kui ma käisin, mõtlesin midagi unistamine. Nii. Aga see kord ma mõtlen, et kui seda saad ka silmas pidada, siis ja üleüldiselt, mis mind on väga palju aidanud lahti mõtestada end ümbritsevad, siis see on julgus või oskus küsida lihtsaid küsimusi. Ja üldiselt see on nagu miks küsimus, et miks see vajalik on või miks see just nii ütlesid või mida see tähendab või nii edasi. Ja ma tean, et üldiselt on keeruline panna ennast rambivalgusse ja välja näha, nagu sa oleksid rumaluke, kui kõik teised noogutavad targalt siin kaasa. Aga kui sa sellest barjäärist läbi saad ja sa küsid mingi küsimuse siis inimese käest, siis tegelikult tuleb välja, et suurel osal sinu kaasistujatest või kaasamõtlejatest oli tegelikult sama küsimus täpselt. Aga just, et enda jaoks keerukaid asju lahti mõtestada, siis tasub lihtsalt küsida lihtsalt küsimusi. Ja vahest on see, et kui keegi räägib väga tarku juttu, siis sa küsid ta käest mitu korda miks, siis saad aru, et vau, ta ei saagi tegelikult aru, millest ta räägib. Jaapanis on selline ütlus, et küsi vist 5 korda miks ja siis lõpuks ei saagi enam küsida. Siis saadki aru. Jorgen Matsi käis meil siin küla spordipsühholoog ja tema ütles niimoodi, et neil on oma kolleegidega see nali, et see sama viie miksi küsimus, et see on siuke ohtlik värk, et tavast inimesed hakkavad kolmanda peal nutma, et kui just nagu eneseanalüüsi koha pealt ka rääkida, et siis jah. Või kui räägite viies miksis, siis kui sa Wikipedias lähed alati esimese selle hyperlingitud sõna peale, nii? Siis lõpuks jõuad välja filosoofiani. Lihtsalt väike saitnud siia. Väga huvitav. Ma tahan minna testima seda, aga enne seda üks soovitus veel. Üks spordiala, mida iga inimene võiks proovida? Ma arvan, rattasport on selline, mis on hea selles suhtes, et inimene saab kodust kaugemale ilma tugiliikumisaparaati koormamata, samas see kognitiivne protsess, tasakaalu ja keskkonna ja enda valitsemine. See rikastab teda nii palju, et varsti pöörane rattasportlane, et aga heas mõttes, et see annab iseseisvat liikumisvõimet ja arendab seda liikumiskultuuri just kodust kaugemale, et need kodud tihti peale ütlevad, mul pole kuhugi minna. Rattaga sa saad 10 km kaugusulest tunne, et ma ei tea lille lõhna ja mesitaru lõhna. Ma olen sõidan päris palju ja ma olen ühel kevadel ja siis tunne, et lehmade fekaali lõhna otsa ees, kuna laut oli tühjaks läinud, nad oli üle tee just läinud ja see oli rohelist, aga ma olin pigem rõõmus, et näed, see on positiivse mälestusena, et ta annab sulle midagi, mis on natuke nagu vabastab sellest linna survest. Väga hea soovitus. Jürmik? Tõesti väga hea. No ma käisin just mõned päevad tagasi poissmeeste õhtul, kus mängisime jäähokit ja ma olen parem mänginud sellise täisvarustusega, nii et tõesti väga-väga kift oli esiteks ja andis ka väga hea trenni, nii et kui ma endale mõtleksin, et mida ma tahaksin veel õppida, et kuidas uisutada paremini üldse, kuidas jäähokit paremini mängida. See on nagu siuke kaks ühes, sport ja saun, mulle tundub. Kaks väga head asja. Eriti varustusega. Ja täpselt nii. Aga mehed, suur-suured tähete meile, küll nad olid väga põnev vestlus. Aitäh, ma tean, meil kindlasti jäi palju asju rääkimata, puudutamata, aga algus on tehtud. Tuleb doping vol 2 vol 3. Ja kui ennem tuli jutuks, et jõutakse filosoofi, siis on kuudpõnni seadus, et varem või jõutakse Hitler ja fasismi. Sellele täna jõudnud. Õnneks.
Aga tõesti, aitäh tulemast ja aitäh meie kuulajatele vaatajatele, et olite meiega ning järgmise korrani. Tšau! Sportland, Be First Podcast.